cawnnak ca siseh cun biahalnak bialehnak ah khan kan Olive Olive Baptist Chan Pastor Sung Iang Len nih khan thla kan campiak te lai i cucun cawnnak kha kan pehzulh te hna lai. Ei hla hruaitu Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Khrihfa hlabu 340. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamnak rocotu Pathian cawkmi a ti sung bik in a ka ṭawl cang. Mah hi ka tuanbia lehla si. Cu ni tlang i khan hawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia lehla si. Cu ni tlang i khan bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul thil nuam bikmi lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmu cang. Vanni ni van khi an rung ṭum i dawtnak le vel ngei na an rung pi. Mah hi ka tuanbia lehla si. Cu ni tlang i khan hawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia lehla si. Cu ni tlang i khan hawi thangṭhat hi. Amah duhnak cu dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zong in ka ngah zungzal i ka ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuanbia lehla si. Cu ni tlak i khan bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia lehla si. Cu ni tlak i khan bawi thangṭhat hi. 346. Ka lungchung Bawi Jesuh. Ka lungchung Bawi Jesuh a rung luh ka tein ka lung zong kha aa thleng dih cang. Ka lungchung Bawi Jesuh a rung ṭum ka tein ka lung ah ceunak kha aa tluk. cun holh ṭha lo ka chim kho cang lai. Ka lung chung Bawi Jesuh a rung lut ti ahcun ka sualnak vialte a ṭawl cang. Bawi Jesuh ka lung chung chungah a rung lut a um hnu ahcun tilian thawng bantukin ka lung chungah ceunak chikkhat ah ka lung kha a ceu. Ka lung chung Bawi Jesuh a rung lut ti ahcun zumhnak kha a fekmi ka hmu. Ka lung chung Bawi Jesuh ka a um ngai ahcun zung sualnak vialte a lo cang. Bawi Jesuh kha ka lung chungah a rung lut a um hnu ahcun tilian thawng bantukin ka lung chungah ceunak chikkhat ah ka lung kha a ceu. Bawi Jesuh ka lungthin chungah a um tikah thihnak mui chung kha a ceu cang. Bawi Jesuh ka lungthin chungah a um tikah khua ṭha in ka ka hmu colh cang. Bawi Jesuh kha ka lung chungah a rung lut a um hnu ahcun tilian thawng bantukin ka lung chungah ceunak chikkhat ah ka lung kha a ceu. Voikhat ah mipa pakhat cu Jesuh nih ka sul a ti. Maw Bawipa, ka pa a thimi ruang va vui ta ning law a ti. Mithi nih an mithi ruak cu vui ko hna seh a ti. Zeizong vialte cu kaltak in he Bawipa cu aa zul. Vawlei nuamhnak kaltak loin Bawipa na zuldawi khawh a si lo. Kan pumsa duhnak thil i phuarpah in ramthar kan lut kho lai maw? Hawidawt kaltakmi nu nih tel loin hmailei kal khawh si lo. Vancung pennak ramthar ahcun min an au lai maw? Pathian nih hitihin biathli a chim. Na ram le na pa inn le lo cu na kaltak hna lai. A ti kan hmuhsak laimi ram ah cun na kal lai tiah a ti. Zeizong vialte cu kaltak in Bawipa cu aa zul. Vawlei nuamhnak kaltak loin Bawipa hmusul dawi khawh a si lo. Kan pumsa duhnak thil i phuarpah in ramthar kan lut kho lai maw? Hawidawt kaltakmi nu nih tel loin hmailei kal khawh si lo. Vancung pennak ram thar ah cun min nan au lai maw? Jesuh nih hitihin a chim, Bawipa aa timi paoh nih vancung pennak ah an lut ti lai tinak a si lo. A ti, sihmanhseh vancung ka Pa nih tuah hna seh a timi a tuahmi lawng an lut kho lai he Jesuh nih a ti. Vawlei nuamhnak kaltak loin Bawipa na zuldawi khawh a si lo. Kan pumsa duhnak thil i phuarpah in ramthar kan lut kho lai maw? Hawidawt kaltakmi nun i tel loin hmailei kal khawh si lo. Vancung pennak ram thar ah cun min nan au lai maw? Vancung pennak ram thar ah cun min nan au lai maw? Bawipa sunparnak ding caah a lai ah Jesuh timi hlan ta sang kan la ṭi hna lai. Minung taksa sinak le thinlung nih a ngeih khawh lomi Jesuh dawtnak kan innchungkhar ah remnak le daihnak a len khawhnak hnga Jesuh sawm u. A lai ah Jesuh. dawtnak par thlai in kan leng maw zawtfah ngaihchia thi hun le buai caan ah a lai ah Jesuh dirter u sih. Khat le khat karlak entainak hna le mah zawn ruahnak lu thin phorhlawtnak kan ram ah chum le minmei bang ṭian seh dawtnak le remnak Jesuh bawi seh a lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le teinak a um ko lai. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Khrihfabu kip ah Jesuh bawi cang seh, ngaihthiamnak nun duh dim leng cang seh. Kan nunnak Khrih mui sam cuang cang seh law, kan ram ah Jesuh lawng bawi siseh. A lai ah Jesuh Khrih a dir ahcun remnak le daihnak a um ko lai. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Kan khua le kan ram, kan Khrihfabu ah a lai ah Jesuh lawng dir cang seh. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Kan i lawm. Amah a min dihlak cu Biak Ṭha Sui si. A Khrihfabu hi Bethel Baptist Church a si. A chuahkehnak khua hi Hriphi a si. Kanmah kan khua a si lo. Kan i lawm tuk. He na van i hmat thah ve lai nang zong nih. Kan i lawm tuk. A dang zong nih hal nan rak duh tuk ko lai natein nan chim ngam lomi kan pa nih a hon thiang hlang tein a van chim i kan i lawm tuk. Tutan kan cawnpiaknak lawng a ṭhat si loin Khrihfabu nih an kan tlangtlak ning zong a ṭha tuk tiah i kan hniarlawn kan pa kan pumawng nih a hon lawmh ngaingai hna. Ti le rawl kan pek ning, an kan zohkhenh ning vialte cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu zong Pathian nih thluachuahnak tampi in chap chin hna seh law cawnnak a rak ngaimi nulepa kan in zoh tik hna zongah hin zinglei zongah nan panh i chun hnu zongah nan panh. Tutan hi cu kan Bible conference kan tuahmi chungah hin Pathian nih a kan umpi, kan revival bak ko ti khin kanmah nih cun kan hon hmuhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei cu cawnnak hi kan sia siamah te nih hin suimilam cheu veve caan an ngei i cu dih cun biahalnak bialehnak kha kan hon ngei te lai i a dil zong kan hon dil tuk ti lai lo. Biahalnak bialehnak tikah hin si kho deuh seh ti kan duh cu a kan cawnpiakmi chung te tu hin si kho deuh seh law ti te hi cu nawlpanh cia kan in duhmi hna a si. Cun biahalnak le bialehnak a dih tikin HBA lei nih khan caan an hon lak te lai ti kha hon thanh kan duh i tunai kha kan dihlak kan lut rih lo i ka hin mitbenh a thlaumi a philh sualmi kan um i caah cun keimah sinah hin rak lak khawh a si lai ti kha thawng thanh kan in duhmi hna si. Zanlei kan cawnnak a tang rihmi ca siseh biahalnak bialehnak ding caah Pastor Fidi Sung Yang Len nih Pathian sinah thlacam piaknak kan ngaih piak lai i cu dih tikin Siama Parku nih caan a hon hmannak si lai. Pathian hmaika kun in thlacam hna usih. Bawipa, HBA ram na kan dawt tuk i nihin ni caan ah kan khua caan a har lio zongah na zaangfahnak le na dawtnak ruangah HBA hruainak in a voi sawmkuanak Bible Conference zong tuah kho dingin caan ṭha na kan pek caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Tu zingka caan ah na bia na kan cawm. Taksa ti le rawl zong in na kan cawm dih hnu ah tuzan lei zongah na sal le hna hmangin maw Bawipa cawnnak kan ngai ṭhan cang lai. Thlarau Thianghlim nangmah nih kan nunnak lam kan hruai law kan thinlung kutka kau pin on in na sal le hna nih a kan cawnpiak tikah nangmah nih cawnpiak na kan duhmi, theihter na kan duhmi, sersiam na kan duhmi Bawipa thil a um si ahcun na bia nih a kan sersiam khawh nakhnga na Thlarau Thianghlim in kan umpi le lam kan hruai ko sawh. Na sal le hna zong an hmurka leidang Bawipa nangmah nih run hmang ko hna. Biahalnak, bialehnak tuah tik zongah thlarau fimnak he thuam hna law Bawipa bia kan halmi hna cungah kan fian khawh nakhnga a chimpitu hna Bawipa nangmah si ko tiah Thlarau Thianghlim nangmah sawm bu in hi bia vialte cu khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Hello. Zanlei caan zong Bawipa nih caan ṭha a kan pek i tuzingka ka chimmi chungin Baibal cacang pakhat kaa palh. Timote cakuat pahnihnak dal khat caang sarih a si lai. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia a kan ser lo, ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter timi kha Timote cakuat pakhatnak si loin Timote cakuat a pahnihnak dal khat caang sarih ah si ti te kha zaangfahnak tein ka chimmi chungin Baibal cacang van remh ta ka duh i kan caan hi a tawi ngaimi chungah kan um cang caah kan caan kha kan cauk kha ka van lan tak lai i catlap number 43 ah khan kan van pet lai. Cauk kha kan kut chung cio ah a ummi a si ko caah caan kan ngeih a si ahcun kanmah te tu in rel khawh rak i zuam hna u sih law kan catlap tete kha kan van kal tak pah lai i catlap number 43 Pathian he a tak in kan i hawikomhnak chungah kan hmuhmi thluachuah hna hi zeidah an si ti lei tu ah khan kan kal hna lai tiah ka van in sawm hna i minung kan nunnak ah hin herhbaunak le tlinlonak in a khatmi nunnak kan si. Minung kan nunnak ah hin herhbaunak le tlinlonak in a khatmi nunnak nih hin a tlingmi Pathian kan herh ko ti hi cu a rak langhter hrimhrim ko. Kan tling lo, kan chambau, kan chambau ti hmanh kan i hngalh lo lio caan zongah kan chambau. Cu nih cun kan nunnak nih Bawipa a herh hrimhrim. Pathian biak kan timi cu amah he i hawikomh kha a si tiah nizan zongah kan rak langhter cang i a tling lomi minung kan sinak nih hin Bawipa he i hawikomh hi a herh hrimhrim ko ti hi el awk ṭha loin tette a khaanmi a si. I Augustine nih a chim tiah an timi cu Pathian minung hi nangmah caah na kan ser a ti. Pathian minung hi nangmah na caah na kan ser i nangmah he kan i ton hlan paoh cu minung nih hin dinhnak a hmu kho lo tiah a rak ti bantuk hi a si taktak. Minung cu Pathian nih amah caah a rak kan ser i a thlarau a thaw a kan peknak thawngin kannih cu a nungmi kan si i Pathian thlarau le kan thlarau hi aa pehtlaimi a si. Dawtu hringtu nu nih a fadawt a hmaika a um lo tikah a ngai zungzal i a hlam zungzal bantuk he khin keimah nih cun ka hei tahchunh. Cu nih cun a hlinh kho lai lo. Asinatein kan lung a fiannak dingah bawmtu a si hnga maw? Pathian nih hin minung cu amah ca bak ah a rak kan sermi kan si i kan thlarau nunnak le Pathian thlarau cu aa pehtlaimi a si caah Pathian chungah kan va i dinh hlan lo, Bawipa Pathian he kan i ton hlan lo chung paoh cu kan nunnak ah hin hnangamnak tling rak hmuh khawh a si lo. Kan nunnak ah hlammi kan ngei peng bantukin kan nunnak ah a um. Cucu Bawipa nih a rak kan kawh auhnak lila kha a si. Pathian caah sermi kan si i amah Pathian he kan va i ton hlan chung paoh cu kan nunnak he ai din lo. Amah Bawipa he a va i ton taktak tikah khan kan nunnak nih hin dinhnak a rak hmu tiah Augustine nih cun a rak ti bantukin Pathian he kan va i komhnak Pathian he kan va i hawikomhnak chung le Bawipa thlarau le kan thlarau ai ton taktak tik lawngah khin minung nih hin dinhnak timi le hnangamnak timi hi kan rak hmu tiah an ti. Minung kan pum chungah hin kan herhmi minung nih kan herhmi thil tampi lakah kan herh bikmi pakhat cu ti thiang a si. Minung kan pum zakhat ah 60 tluk hi ti si dawh a si. Catialtu nih a ṭialnak ahcun sibawi ka si lo caah cutiang cu ka thei lo nain catialtu nih a ti ning ahcun kan pum i zakhat chungah 60 tluk hi ti a si. Ti in sermi si dawh a si. Mah ca cun minung kan nunnak nih a herh tukmi cu ti thiang kha a si. Cu ti thiang nih cun kan pum chung i a ṭhalomi, kan pum nih a herh lomi vialte kha leng ah a chuahter i kan pum nih a herhmi ti le rawl a ṭhami vitamin kha cell chungah kan pum chung vitamin ah a kuat. Voi tampi cu minung nih hin ti kan herh ti hi kan i thei tawn colh lo ee ti. Ti kan herh tuk. Asinatein ti kan herh ti hi kan i hngal colh lo ee a ti. A pahnihnak ah kan pum ah ti a tlawm nain kan ti hi a rak hal colh lo a ti. Kan pum nih ti a hlam. Asinatein kan ti nih le a hal colh lo. Kan ti a hal ti kan vun i theih ahcun kan pum nih ti a rak herh tuk lawmmam cang. Cu nakin a poi deuhmi cu ti kan herh ti kha kan rak hngal lo i kan pum nih a hlammi, a halmi riamhternak ding caah a si lo le a si lo thil kha he chet tiah kan rak din. Cu kan rak dinmi nih cun kan pumsa kha tam tuk te a rak hrawh. Ti kan herh tuk. Kan pum ah ti a reu na tein kan thei colh lo. Ka ti a hal ti na van theih ke cun na pumsa nih ti a rak herh tuk lawmmam cang. Cu nakin a poi deuh rihmi cu ka pumsa nih ti thiang a herh ti kan thei lo i a chuyi le a dangdang in kan pum kha a ti hal riamhter kan rak i tim. Cu nih cun kan pumsa kha a rak hrawh dih ee a ti. Cu ve bantukin minung kan thlarau nunnak nih hin Bawipa dawtnak a rak hlam peng. Bawipa dawtnak a rak hal peng. Lungsivang le diriam lo le i lawm kho lo le i nuam kho lo le hnangam kho lo in kan umnak hi a taktak ahcun kan thlarau, kan minung, kan chunglei a ummi kan thlarau nih hin Pathian thlarau kha a rak hlam peng. A ngeitu taktak Bawipa he an i ton lo caah a ti a hal peng ve. Cu kan thlarau nunnak cu amah Pathian thlarau he kan va i ton taktak tikah amah Bawipa dawtnak chung i kan va i dinh taktak tikah biadang in kan chim ahcun Jesuh Khrih in a kan khamh cang. Jesuh Khrih in a langmi Bawipa velngeihnak kha kan tinco i kan cohlan ve taktak tik lawngah hin kan chunglei thlarau a rak hal tukmi kha dinhnak le hnangamnak le khimnak le lawmhnak a rak tinco khawh. Kan taksa lawng nih hin tihal a rak thiam lo. Kan chunglei kan minung sinak kan thlarau nih hin a rak hal peng, a ti a hal peng ve, a rak hlam peng ve. Cu a rak hlam pengmi thil cu mi tampi nih fimnak in kan kawl. Mi tampi nih sui le ngun chaw le va tampi ngeih hi hnangamnak a si rua tiah kan ruah i dinh caan hmanh ngei loin chaw le va kan kawl. Chaw le va kan herh lo ka tinak a si lo. Kan herh dih. Asinain kan thlarau nunnak nih a rak hlam taktakmi kha fimthiamnak le ngeih le chiah le lenglei thilri hi a rak si lo ti tu kha ka chim duhmi si. Kan thlarau nunnak nih a rak hal pengmi cu amah Pathian dawtnak lawnglawng kha si. Bawipa Jesuh Khrih he kan i ton taktak tik lawngah cu kan chunglei nih a rak hal tukmi thlarau kan chunglei thlarau nih a rak hal tukmi kha kan hmuh khawh. Minung nih kan rak hlam taktakmi cu amah Pathian dawtnak kha rak si. Minung nih kan hlam taktakmi cu amah Pathian dawtnak kha a si. Bawipa nih a ka dawt tuk ti kha kan van hngalh tik i kan nunnak nih a cohlan tikah hin cu kan tihalnak cu a riam ve kan tihal kan tihal a riam ve i kan thlarau nunnak kha Bawipa chungah dinhnak a rak hmu. Cucaah cun Mathai dal 11 28 in kan hmuh si ahcun kan rel a si ahcun rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai. Kan taksa thilrit vialte hi kanmah lawng nih kan phurh sual la ti hi Bawipa a thin a phang tuk. Kan taksa sinak in kan phurhmi kan thilrit. Kan lungretheihnak, kan ngaihchiatnak, kan mitthli tlaknak, kan thinlung kehkuainak le thaizing kongah kan i fian rih lomi thilrit vialte zong hi Bawipa nih anmah lawng nih an phurh la ti a thin a phang tuk. Anmah lawng nih an phur kho lai lo ti zong Bawipa nih a hngalh. Cucaah cun ka sinah rak i din u a ti. Lenglei kan lungretheihnak le kan awlokchonnak le kan sivanghnak le kan lung a tlin lonak le kan thilrit vialte hi Bawipa nih kanmah lawng phurhter a kan siang lo. Kan fale te hmanh dakaw nu le nih a lungre a thei tuk sual la ti kan phang cu. Kanmah minung a simi nu le hmanh nih pei ka fa nih hin a lungre a thei la, a awlok a chong sual la, a thin a phang sual la, a thlavai a kiang sual la. Kan hmuh lonak i ca a cawnnak ah a lungre thei lai ti kan phang cu Pathian zong nih hin a thin a phang tuk. Cucaah cun ka fale ka sinah rak i din u a ti. Kan taksa sinak zongah dinh Bawipa nih a kan sawm. Kan thlarau nunnak zong amah Pathian he kan i hawikomh i Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin kan thlarau sinak zong hi Bawipa chungah dinhnak a hmu ti hi el awk ṭha loin Baibal ca hmun tampi ah kan hmuh. A tling lomi nih a tlingmi a kawl zungzal. A tling lomi nih hin tlinnak a kawl zungzal. Cu tlinnak cu thil dang ah rak hmuh khawh a si lo. Amah Bawipa he kan i hawikomhnak chungah, amah Pathian he kan i pehtlaihnak chung lawnglawng ah hin cu tlinnak cu kan hmuh khawhmi a si. Kanmah cu kan ngei lo natein tling tein a ngeimi Bawipa a um ko ti kha hngal ṭhan hna u sih. Kanmah cu kan thiang lo natein a thiangmi Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in a thiannak vialte a kan hrawmh ti kha hngal ṭhan hna u sih. Kanmah le kanmah hmanh kan i ngaithiam khawh lomi sual palhnak a tam tuk ko natein a Fapa Jesuh Khrih thawngin ngaihthiam dih kan si cang ti kha Bawipa a tlinnak kha hngal ṭhan hna u sih law cu Bawipa thladem tangah cun va i dor hna u sih. Bawipa a dawtnak chungah ai tlum kho lomi ahohmanh kan um lo. Bawipa dawtnak ah kan zate in kan i tlum dih. Cucu amah Bawipa dawtnak le kan thlarau ai ton ve taktak tikah khan minung nih hin dinhnak kan hmu tiah a ti. Salm 121 ah tlang khi ka hei cuan i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai? Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai. Van le vawlei a sertu cu i ṭhang peng ko seh law ka tlukter sawh hlah seh. An tlu sual lai, an tlu thai sual lai ti a phangtu hi nunnak pek tiang a kan dawtu Bawipa a si. Kan minung hawi an si lo. Kan minung hawi cu annih zong a tlu a ril kho vemi an si. Pakhat le pakhat hi kan i dawmhtlai kho taktak lo. Sihmanhsehlaw tlu thai lo dingin kan nun a kan kilvengtu hi amah Bawipa a si. Cu Bawipa he kan i hawikomhnak chungah minung nih hin hnangamnak kan hmu, daihnak kan hmu. Hngalh awkah a harmi thil nih lungfiannak a kawl zungzal. Ka biafang hmanmi khi a caancaan a fiang kho lo ngai na tein khi biatuah ning ka thiam lo tuk ve caah khin a si i hngalh awk a harmi thil kan nunnak ah a tam tuk ko cu. Piahtana pawng sung. Harsatnak phunphun. Kan lung a fian lomi thil, zeicahdah mah hihi keimah ka cung teng ah a tlun hnga? Zei ruangah ka fanu cungah a tlun hnga, ka fapa cungah a tlun hnga? Zeicaah dah tiah kan hngalh khawh lomi thil buai a tam tuk vawlei cungah. Jeremiah dal 30 le dal thum cang thumnak ah cun nan ka auh ahcun kan leh hna lai a ti. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai, a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi kha Bawipa nih kan chimh hna lai a ti. Rak ka au a ti. Nan hngalh bal lomi thil Bawipa nih kan chimh lai a ti. A thukmi thil, kan nunnak ah kan theih khawh lomi, a fiang lomi thil kha Bawipa nih rak ka au kan chimh hna lai a ti. Cucaah cun kan piahtana kip hi mi sin chim a herh lo. Minung cu mualpho a hmangmi kan si. Kan lung a tlin ahcun kan i ngaihpiak, kan lung a tlin lo ahcun mualpho a hmangmi minung kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa cu zeitik hmanh ah kan chimmi kha aho sin hmanh ah a phuang la lo, amah tu nih a kan phisin piak lai. Amah nih a kan phisin piak lai, rak ka au. Keimah nih kan leh hna lai ti, a nganmi thil kan chimh la ti, a thukmi thil na hngalh bal lomi kha Bawipa nih kan chimh la ti. Cuti kan ti tikah kan halmi vialte hi kan duh ning in a kan leh dih la tinak cu si lo. Bawipa nih a phi ngaih ko. Kan caah a ṭha bik ning in Bawipa nih a kan leh ko lai. Rom cakuat dal 11 cang 30nak ah 33 ah khan Pathian hi a va rum hringhran dah. A fimnak, a hngalhnak hi a va thuk hringhran dah. Cu Pathian cu nihin ni ah nangmah Pathian a si, keimah Pathian a si. Bawipa thleidannak a ngei lo. Minung cu thleidannak kan ngei. Thleidannak kan ngei lo kan ti zong kan ngei ko. Minung cu minung dawh kan si cu. Bawipa cu thleidannak a ngei lo. Kan zate hi ai khat bak in a kan dawtu Bawipa a si. Cu Bawipa nih cun rak ka au a ti. Na ka awh ahcun kan leh lai e a ti. A nganmi thil kan chimh la ti. A thukmi thil kan chimh la ti. Na hngalh bal lomi hna kha a phi keimah nih ka ngeih ko a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun ka nu le ka pa hna atu lio kan boruak zongah kan hngalh lomi thil a tam tuk. Kan lung a fian khawh lomi tam tuk. Minung phisin in kan phisin si ahcun kan lungretheihnak a tam tuk lai. Korin cakuat pahnihnak dal 12 cang kuanak ah a cunglei kan rel si ahcun mithiang pawl nih khan porhlaw ruamkai in ka um lonak hnga ding caah ka chungah hin hling pakhat a chiah a ti. Cu hling cu Bawipa rak ka lak piak ko tiah voi thum thliahmah thla ka cam ee ti. Pathian sinin a hmuhmi phi cu ka vel hi na ca a za ko ti si. Derthawmnak ah hin ka ṭhawnnak cu a lang ee ti. Kan derthawmnak ah hin to Bawipa ṭhawnnak ai lang cu. A chungah a ummi hling, hnahnawhnak a petu hling rak ka lak piak ko tiah Bawipa sinah voi thum thliahmah thla ka cam a ti. Asinain Bawipa nih a ka lehnak aw cu ka vel hi na ca a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ee. Minung cu kan derthawm tuk. Kan santlai lo tuk mi chambau kan si. Atu le lek a tlurilmi kan si. Atu le lek a lung a fiang kho lomi kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa fuh usih. Bawipa he kan i hawikomhnak ah a phi um ko. Bawipa nih a phi a ngeih ko. Cu a phi cu kan duh ning theng in a si lai lo natein kan caah a ṭhami phi Bawipa nih a ngeih ko. A him lomi nunnak nih hin dornak hmun a kawl zungzal. A him lomi kan si, kan nunnak hi a him lo. Sihmanhsehlaw kan va i dor khawhnak lungpi cu kan Bawipa Jesuh Khrih ah a si. Cucaah cun pei hla 45 kan sak kha kan himnak lung Jesuh a si. Thlichia a hran tikah kan dornak. Hmundang hmundang ah hin dornak rak um dawh a si lo. Kan thlarau caah siseh, kan pumsa caah siseh, kan khuaruahnak caah siseh, nifatinte kan ṭuan kawlnak kong ah siseh, kan i dor khawhnak hmunhma taktak cu kan Bawipa kan Pathian ah khan a si. Salm 46 cang khatnak Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Pathian cu kan i dornak a si, kan thazaang a si. A ṭhawng tukmi Pathian kha dawkaw a kan umpitu Bawipa a si cu. A ṭhawng tukmi Pathian, a fim tukmi Pathian kha dawkaw kan nunnak lam a kan hruaitu si cu. A caancaan a ping lo le a pang lo kan kal caan um. A fim tukmi Pathian Thiang Thlarau nih a kan kawh ṭhan i lam hmaan chungah a kan luhpi. Voi tampi kanmah cu kan tlu kan ril natein Thiang Thlarau Pathian nih kan nun kha a thawh ṭhan. Voi tampi dornak a ngei lomi bantukin kan nun a vai, kan nun a si a vang. Sihmanhsehlaw ka sinah ra, Ka fa ka sinah rak ra rak i din. Ka fa ka sinah ra, na thilrit kha keimah nih kan phurhpi lai, keimah he kan phurṭi lai i teitu na si lai ti kha do Bawipa bia cu si cu. Kan hal ning theng in a kan let lai lo. Sihmanhsehlaw kan caah a ṭha bik, a fim bik, a kan daw bik, a kan hngal dihtu Bawipa um philh bak hlah usih. Zeitluk in dah kan derthawm a hngaltu hi Bawipa. Zeitluk in dah kan derthawm a hngaltu hi minung an si lo le kan van ṭha tuk ka nu le ka pa hna. Zeitluk in dah kan derthawm a rak kan hngaltu hi Bawipa a si. Cu Bawipa nih cu an derthawm tuk ti a theih caah amah Thiang Thlarau bak nih khan a kan umpi. Thiang Thlarau kha siapa zong nih a kan chimh cang. Huham ṭhawnnak power sawsawh a si lo. Amah Pathian bak kha a si. Cu Pathian nih cun kan nun kha a kan umpi zungzal. Lungleng lunglennak nih hin hawikomhnak le hnemhnak a kawl zungzal. Kan lung a len tuk caan um ko lo maw? Kha kan lunglennak kha hmur le ka nih a chim thiam lo caan um. Asinain cu kan lunglennak nih a rak kawl pengmi cu hawikomhnak le hnemhnak a rak si cu. Cucu aho sinin dah kan hmuh kan ti si ahcun amah Bawipa sin lila in kan hmuh. Lungleng le umhar in a ummi kha umnak inn a pek hna. Inn a ti tikah hin thir tlakrawh vanpang camphio in a sakmi inn khi a si lo ee a ti. Innchungkhur khar khi a chim duhmi a si. Kannih cu vancung member kan si. Jesuh Khrih nih ka u ka nau nan si, ka ni ka far nan si, ka nu nan si tiah a kan ti. Cucaah cun kan umharnak le kan lilennak vialte zong kha Bawipa Pathian he kan va i hawikomhnak chungah hin hnemhnak kan hmu, hnangamnak kan hmu, daihnak kan hmu, lawmhnak kan hmu ti kha Salm 56 caang riatnak ah zeitluk in dah harnak ka in kha na hngalh. Ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna a si lo mei? Kan mitthli dor a tlami kip hi Bawipa nih a kan cinken piak tinak khi a si. Kan mitthli dor kha dur in a khon tinak si lo. Na lunglennak le na mitthli tlaknak le na thinlung kehkuainak vialte chungin a tlami na mitthli dor kip a rak hmutu hi midang an si lo Bawipa. Cu Bawipa nih cun kan hnemh lai ti. Cu Bawipa nih cun thazaang kan pek lai a ti. Cu Bawipa nih cun ṭhawnnak kan pek lai ee tiah a kan ti. Cucaah cun minung hi a lung a leng khomi kan si, a thinlung a kekkuai khomi kan si, a ning a zak khomi kan si, a fak khomi kan si. Cu chungin cun hnemhnak kan herh zungzal. Cu hnemhnak a kan petu cu midang si loin amah Bawipa Pathian a si. Cu Bawipa Pathian a dawtnak cu a zungzal, a zungzal, a zungzal kan caah aa ong zungzal ko. Kan caah aa ong zungzal. Va ching ta hau lo. Appointment va lak ta hau lo. Cu ni cu thla ton kan duh, kan tong kho la maw hau lo. Vawlei cung nan bo ah kan bo ah cio Kawlram dirhmun ah a har bikmi cu bawi ton. Nan huam lo bikmi hi van ṭial u law ai tel hnga maw tel lo tu cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw van le vawlei a ngeitu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian cu zeitik caan paoh ah ton khawh a si. A, a sinah kan kalpi khawh lomi piahtana a ngan tuk ti zong um lo. A fa tuk a tlak lo ti zong um lo. Zeizong vialte Bawipa sinah kan kalpi khawh. Bawipa ah dinhnak a um. Bawipa ah hnangamnak a um. Bawipa ah hnemhnak a um ko ti kha hika hin cu thluachuah vialte cu kan hmuh khawhmi a si i mini panga ka caan a tang i ka van lanhtak lai i kan cauk chungah khan aa ṭial dih ko caah Salm sorry catlap number 45 kha kan van kal hna lai. Catlap number 45 kha kan van lanhtak hna lai i a karlak tete kha cu kanmah tein rak i rel ko hna usih law Pathian biaknak dik taktak cu Pathian kan upatnak le kan ṭihzahnak in aa thawk i a donghnak zong Bawipa kan dawtnak in a dong ding a si. Pathian biak cu Pathian he kan i hawikomh a si i cu chungah minung hmur le ka nih a tlinh khawh lomi, minung hmur le ka zong nih a chim thiam lomi thluachuahnak zong a um. Reverend Dr. Henry Siang Kung nih Khrihfa Pathian biaknak cauk chungah a langhtermi cu Pathian biaknak ah aa pum lengmangmi hi aa pum bal lomi nakin an kum an chan kum sarih a sau deuh a ti. Cucaah cun Biakinn i Bawipa thangṭhat hi kan herh maw herh lo? Tu zingka tlawmpal te kan pial cang kan herh. Nasale nayi chung nazi 24 chung Pathian duh ning in kan nun khawh nakhnga thlarau thazaang kan rak i laknak hmun cu Pathian kan biaknak hmun ah hin si. Zarhkhat ah voikhat te lawng pumh balte cu i rinh hlah usih. A tlawm tuk. Zan ah kan i pum kho ti lo. Caan karlak ah kan i pum kho ti lo. Biakinn i zarhkhat i voikhat te lawng kan i pumhmi tu cu i rinh hlah usih. Innchungkhur khar biakṭheng ser usih. Pumpak kanmah te lawng Bible relnak ser usih. Kanmah te lawng thlacamnak ngei hna usih. Hebrew dal hra caang 20 le caang nganak ah pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin usih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko usih. Matthai thawngṭha dal hra, sorry, dal 18 caang kulnak ah zeicahtiah ka min in pahnih pathum nan i pumhnak ah kei zong nan sinah ka um ve a ti. Harry Emerson Fosdick timi pa nih a chimmi cu nangmah nih Khrihfabu na herh lawng si loin nangmah hrimhrim kha Khrihfabu nih an herh ve a ti. Kanmah pumpak nih Khrihfabu kan herh. Cu lawng a si lo, kanmah hrimhrim kha Khrihfabu nih a kan herh. Hmual ngeimi tahchunhnak cauk ah Pastor Dr. Siang Zi nih a ṭialmi Voikhat cu D.L. Moody kha pumh a duh lomi a hawipa sinah a va leng. Ka hawi biakinn ah rak ra law rak i pum ve tiah a va chimh. A hawipa nih a lehmi cu biakinn kal lo zongin Khrihfa ṭha si khawh a si ko tiah a leh. An toh cuahmahmi meiṭil kha D.L. Moody nih pakhat te a lak i a kam te ah a chiah. Rianrang tein amah te lawng chiahmi meiṭil a alhmi cu amah te lawng an chiah tikah cun chikkhat te ah a mit colh. Mah tikah cun a hawipa kha a lung a tliang ee a ti. Pakhat le pakhat Pathian kan thangṭhat ṭinak, pakhat le pakhat kan kut kan i tlaih i biakinn chungah kan ṭhutṭinak hi kan thlarau thazaang laknak ding caah a si tiah an ti. The Princeton Religious Research Center nih Nifatinte rianṭuannak ah hin biakinn a kal tawnmi minung le biakinn ah a kal bal lomi minung ah hin an karlak ah thleidannak a um hnga maw? Biakinn ah a kalmi khi an zia ṭha deuh taktak hnga maw, ṭha deuh taktak lo timi hlathlainak an tuah ee ti. Rian an ṭuannak ah lih an chim maw? An zaw lomi pi zong kha ka zaw hei ti bantuk hin hrokhrawl an chim maw? A cozah sinah ngunkhuai pek dingmi ah hrokhrawl an chim maw? Nifatinte an nuncan ziaza ah hin biakinn a kalmi le biakinn a kal bal lomi minung ah khin an ziaza an i thleidannak a um hnga maw ti kha hlathlainak an tuah. A phi an chuahmi cu an i dang hrimhrim ko. Ti cu a phi an hmuh ee ti. A poi lo timi zawn ko ah hin an i dang tuk an ti. Tahchunhnak ah pumtlai cu a poi lo tiah a caancaan ah kan ti. Lampi ah duh paoh in hnawm hlonh zong kha a cheu nih a poi lo kan ti le kan hlonh. Thil fa tete tahchunhnak ah mu. Biakinn chungah hnawm chiah ta zong kha mi cheu nih a poi lo kan ti. A poi lo timi zawn ko ah khin an rak i dang tuk an ti. Ka fianter kho maw fianter kho lo dek. I ka langhter duhmi cu minung nih hin kanmah te lawng Bible rel i thlacam caan kan herh hrimhrim. Kan innchungkhur khar he Bible rel i thlacam kan herh hrimhrim. Cu ve bantuk in cun a bu tein Khrihfabu member hmunkhat te ah thlacam ṭi le Pathian thangṭhat cu kan, kan rak herhmi hrimhrim a si. I American psychologist pawl nih an hmuh an timi cu nunnak kan nunnak hi sullam a ngeih khawh nakhnga thil phunli a herh an ti. American psychologist pawl nih minung kan nunnak hi sullam a ngeimi sinak hnga aa lawmmi kan si khawhnak kha thil phunli a herh an ti. A pakhatnak cu a nuammi rian ngeih. Mah le rian te ah aa lawmmi rak si. Mah le rian te ah aa lawmmi rak si. Mah le rian ah a vuivai pengmi kan si ahcun cu nih cun a kan lawmhter lo ti si minung hi. Kanmah le kan rian kha lunglawm tein a ṭuanmi si kan herh. A pahnihnak ah dawtmi rak si kan herh. Kannih cu dawtmi kan si, Pathian dawtmi kan si. Pathian nih a kan dawt tuk. Dawtmi bak na si nangmah kha, keimah kha. Cu dih in cun dawtu si kan herh. Kanmah nih midang kan dawt khawh deuhdeuh hna tikah hin kan thlarau nunnak he aa lawm chin lengmang ee an ti. Dawtmi si a herh. Nangmah kha dawtu si zong na herh. Diriam te le lungsi tein i hrimh ṭhannak ngeih. Atu zong hi kan i hrimh ṭhannak phunkhat a si. A palinak ah cun sullam ngei tein Pathian he nan i hawikomh tikah hin hnangamnak hmuh a si. Sullam ngei tein Bawipa he kan i hawikomhnak chungah hin hnangamnak hmuh a si tiah an ti. A dang kha cu kan rak chim manh ti lai lo i cu nizan he tuchun he kan chimmi chungah kan palh sualmi kan chambaunak tampi a um. Cu vialte cu kan nu le kan pa hika rak rami vialte nih a ruahpiak zia tu i thiam hna usih law a ṭhami pakhat pahnih a um si ahcun Bawipa tu nih thlaw rak kan chuahpiak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei. Computer cu um seh mu. Kan siapa nih cawnnak a van luh hlan deuh te ah phone in nan herh tuk sual ah hika hin a thlaumi nan um. E kan van zoh chun te khin Zion member nan si lai tiah kan ruah. Kan u si khi. Cun thong a ca a thlaumi nan um. Mah tu hi cu ka thei ve lo. Zei Khrihfabu kan chim ti lo. Cun mit hmaan nan hlam rih lo. Mit benh mah te cu rak hlam khawh a si. Siapa nih caan van laknak salai. Palhmi remhnak. Staff number pahnih, biatlangpi pahnihnak, peikhatnak, Baibal cacang Kolos pakhat pali tiah kan ṭialmi kha kan palh ve. Efesa a si, zaangfahnak in Efesa a si timi kha. Kan caan suimilam a cheu a tang. Zunglei nih minute 15 na duh ahcun hmang chih te law an ka ti 45 tiang an ka on. I Baptist tlaihtleng kha a cheukhat nih pasarih ah an tuah vawlei cung Baptist zong hi mu a cheukhat nih pariat ah an tuah cu ahodah kan i tlaih timi tu cu ka thei ve ti lo. Nain a pariat ning in ka tuah hika hin keimah ka lung fian ning ka hmuh ning in mu i zingka ah Baptist kan sining le zumhning kan chim tikah a thawtnamnak titsa pawl cu tlaihtleng nih ka tlaih kan i tlaihnak a ruang pawl kha a lang pah dih ngawt. Cucaah suimilam a caan a tawmmi chungah ka dih kho lo. Cucu cu honfet ka tuah ka vun khan. Cucaah a tawi khawh chungin a khawngsin pakhat ah tlang khat tlang hnih lawng ka chim lai i carel khotu kha cu nuam tein zan ih lai ah vitamin caah va rel tawn u law ti kha kan sawm hna. Bible ca bantuk si ve ko dakaw ee ti kha. I pakhatnak ah Tipil Khrihfabu nih kan tlaih teng ah kan i tlaihmi cu Bible nawlngaihnak si. Bible nawlngaihnak cu zumhnak le tuahnak ah a sang bik nawlngeitu siseh kan ti. Cun kan zumhnak le kan tuahnak ah si maw ti ka theih ding. I cu kong he pehtlai in Bohemia ram in Khrihfabu remṭhannak chan hlan ah John Hart an timi nih cun Biakam Thar cauk cu Khrihfa upadi a si a ti. Khrihfa upadi si a ti. Mate cu kan caah hngalh theih kei chim ta ka duh. Pahnihnak ah Khrihfa hmasa Khrihfabu chan pupa hna hruaimi chan sub apostolic period ah hruaitu pakhat a simi Justin Martyr nih zeitindah chim timi te kha a donghnak hi kong ah chim ta ka duh. Amah hi vawlei cung khulkhuaruahnak ah a sang bik cu Greek khulkhuaruahnak si cu mu. Cu Greek khulkhuaruahnak vialte a cawng i a thiam bakmi si. Thiam dihmi si. Cu pa nih cun Greek khulkhuaruahnak nih hin thi hnu nunnak le Pathian kong hi a kawl ve. A kawl ve tikah Greek philosophy nih Pathian kong khi Pathian mipum in a ummi timi a chuah kho lo. Cucu nan theih awk kan theih awk mu cawng cio mi cio zong a chuah lo. Mi pum ah a chuah lo Greek philosophy nih hin. A chuahmi cu ultimate reality ti kha chim. Anti mah a hmaan kaya ti kha chim i cucu cu mi pum maw a si thought maw a si ti zong a chuah ti lo. Maka kha kan theih awk. Cun Greek philosophy hi Pathian kong a kawl nain Pathian kha mipum ah a chuah kho lo i cucu cu Khrihfa theology lawng nih a chuah. An chuahnak cu Egypt ram Alexandria khua ah khan a si. Ka chim ti lai lo, ka lan lai, ka lo hoi lai. Mu, caan um lo. I cu pa nih cun zeitin dah ti tiah cun ni khat cu Efesa khua rili kam ah zanlei ah lam a leng. Lam a leng i a kawlmi cu biatak an thli ma a hmaan ria cu a kawl. Greek philosophy le thiam tuk a hmu ti lo. Cu tikah tarpa pakhat he an i tong i kut an i tlai i tarpa pakhat nih cun zeidah na kawl ti macu macu ti tikah Bible cauk a pek. Justin Martyr nih Bible cauk a rel i lim i a hmuh tikah Hallelujah ka kawlmi cu ka hmuh cang a ti. Ka bet piak mu hallelujah ka cu ti lo. A ti. Ka kawlmi ka hmuh cang. Vawlei cungah a hmaan bikmi philosophy cu Bible ca le Khrihfa phung si. Baibal ca le Khrihfa phung hi vawlei cungah tuaktan khuaruahnak ah a hmaan bikmi si a ti Justin Martyr nih. Cu cu Baptist nih zumhnak le tuahnak ah nawlngei sang bik kan ti tikah a hmaan bikmi pum in ummi Pathian phung aa phuannak Khrihfa phung a phuannak Baibal kha zumhnak le tuahnak ah kan lamhruaitu si seh tiah kan ti. Pahnihnak, pumpak zumhnak zalonnak timi kha a si i kha zong kha tlawmte a tuanbia kan ṭialmi cu ca ah um cang i kan i lawm i chim ka duhmi cu England ram ah Church of England member a si lomi paoh cu nan um lo caah tiah an hrem hna. Biaknak zalonnak, pumpak zumhnak zalonnak um lo. Mah ruangah Tipil Khrihfabu zong cu America ah Roger William John Clark an pem i America ah Rhode Island Providence khua le New Park ti ma cu sorry ma cun Khrihfabu an dial ve an dial kum tu cu history cu si kaw a taktak ah a cheukhat nih aa khat in an tial a cheukhat nih cawn khalak kha thongkhat kua 40 le kum riat in an tial nain Aniaro ca liam kha 30 le kum kua si i maka kha anmah tipil Khrihfabu tuanbia tialtu historian hrimhrim an i dannak si. Mah an i dan ni research tuah kha research sapal kan rian si. Mu hlei biachim ah cun mah ti khan an dial i an dial tikah England ram i an um lio i biaknak zalonnak pumpak zumhnak zalong tein an hman khawh lonak sining kha hrambunh in le a zalongmi ram New England timi America America an phanh i zalong tein an umnak cungah khan hrambunh in Khrihfabu kha an dirh i biaknak zalonnak kong zong kha an aupi i American Constitution hmanh ah upadi hmanh ah aa telnak cu a si. Cucaah American luatlatzi le biaknak lei riantuannak le uknak lei riantuannak pehtlaihnak caah Tipil Khrihfabu hi hmaisuang rianṭuantu an rak si ve. Mu. I cu ruangah Roger William cu Apostle of Religious Freedom biaknak zalawnnak lamkaltu tiah nihin ni tiang min bet min pekmi pa a si. Cucaah Baptist cu England ram in Thomas Hervey a si ah America ram in Roger William le John Clark an si ah freedom fighter an si. Baptist cu freedom fighter kan si. Ruat ko. Zalawnnak caah raldohmi kan si. Taktak kan hrampi cu. Cu ruangah Church of Freedom ti zong an tinak cu si. A hman thiam a herh mu. Balaing in hman ding cu si lai lo. Cu zawn ah Harvey nih a timi chimta ka duh rihmi cu zalawnnak kan ti tikah ti. Ena Baptist pawl nih zalawnnak an hmanmi phun paoh khi Baptist nih zalawnnak tiah kan ti ding si lo ti. Zeicaah minung cu zalawnnak kan ngei kan ti tikah Evi le Adam sualnak i an tlak hlan zalawnnak cu hohmanh nih kan ngei lo ti. Nan ruat bal ma kan ruat bal ruat hmanh u. Evi le Adam sualnak i an tlak hlan zalawnnak kha cu zalawnnak tling si. A tlak hnu i hrinmi cu zalawnnak tling kan ngei lo cu. Mah kan ngei lomi i theih loin zatlang ah zalawnnak tling ngei phun in kan nun sual si ahcun kan sual, kan palh, kan i pah zungzal. Cucaah zalawnnak kan timi hi Evi le Adam sualnak i an tlak hlan zalawnnak kha cu kannih nih kan ngeih ti lo caah Ena Baptist pawl nih an kalmi pi miphun in zalawnnak hi kan hman ding si lo tiah Mirang tipil Khrihfabu a dirhtu Thomas Henry nih zalawnnak kongah biaknak zalawnnak ruangah a thih bu ah a chim. A thih bu ah a chim ruat u. Cucaah cun biaknak zalawnnak kan ti tikah sualnak kan tlak hlan zalawnnak si ti lo, kan tlak hnu zalawnnak nih minung nih a ngeihmi le Jesuh Khrih nih a khan khamh hnu i khamhnak nun in kan vun ngeih ṭhanmi zalawnnak nun kha zohchih in tuaktan thiamnak kha hman ding si. Cucaah kan biafang ah Baibal cu kan lamhruaitu bik a si kan ti bu ah Kharbak le Mirang Khrihfabu nih tuaktan khuaruahnak hmang chin in hmang chih in zumhnak le tuahnak ah nawlngeitu sang bik a si tiah an timi kha kan lungthin ah tang seh law tiah ka ti mi kha makhate ka si. Atu zong ah hin kan hau Laimi hi a zei te paoh in na lung ka cumh lai i ka zalong tein ka kut na ti ahcun na kut kuai ko lai cu. Mah zalawnnak si lo hruh si. Mah bantuk in nun kha kan cawlcanghnak kip area kip ah va tuak kho u si ti kha ma cu cu kan damnak a si caan zong um lai i lungpi thialfung in khuai caan zong phan te ko lai ti tu khi kan tuaktan khawh hau. Kan tuaktan khawh hau mu. Kha mah kha siseh pahnihnak cun Phung thianghlim pahnih tawi tein kan chim lai. Phung thianghlim pahnih cu zingka tam tuk kan chim sama parku zong le tampi chim cang. Bawipa zanrial le tipil innak cu mu. Nan tipil Khrihfabu si lomi a dang Khrihfabu then a bigin Roman Catholic le Protestant Khrihfabu Lutheran le Reformed Church Calvinistic pawl nih cu cun kanmah kan hman dan he a tampi aa dannak um i mah kong kha tampi ka chim lai lo. Kan chim ahcun caan kan ngei ti lo i cucaah cun hi phung thianghlim Khrihfabu kong he pehtlai in tipil Khrihfabu nih cun bawi tipil innak le Bawipa zanriah pahnih te kan hman. Kan i cawnpiak ciami cungah khan hram a bunhmi lawngte a si timi kha si ko seh law ka chim ṭhan ti lai lo nawh law a cang lai pathumnak fiang ngai ko rua ka ti. Maka ka sama pa ku zong nih tampi chim cang. Cun palinak cu zung, zung pahnih timi kha a si. Mah khakha a cheukhat nih an telh tawn lo bikmi cu si pah rua zung pahnih timi mu. Zung pahnih timi cu hmasa Khrihfabu a thawkka ah khin pakhatnak ah lamkaltu rianṭuannak zung le Khrihfa upa rian in aa thawk. Biakam thar ah mu. Nizan zong kan chim kha pasarih an thim hna kha a si ko lo ma. Maka Khrihfa upa zung si cu. Mah kan lamkaltu 12. Khrihfabu chungah hi vawlei cung kal ning phung a buai i Gentile le Judah nuhmei an buai ruangah ho nih an tuan? Khrihfa upa nih an tuan. Ka zung pahnih si ko. Cu dih hnu ah Khrihfa upa chungin a zi chin quality a ngeimi Stephen cu evangelist, Philip cu evangelist an si. Preacher ti kha si cu. Preacher kha an si kha. A karlak ah Khrihfa upa zong le lamkaltu zung karlak ah evangelist an um. Cu evangelist preacher pawl kha an cawnpiak lengmang hna i a donghnak ah tlangbawi ah an cang. Tlangbawi can cu Laiphung i tlangbawi khan an theih ko cu mu upa pawl. Khuachia nih a kan tuah i tiah khuachi kha an va doh dang tikah voksa ai i khuachia kha a lungting i mizaw a dam ti bantuk kon khan zumlotu riantuannak kha Khrihfabu chungah Khrihfabu hremnak in luatnak hnu ah khan hrinṭhan lo pawl nih khan an i luhpi i Khrihfabu chungah vawlei cung phung a lut i makha kha a lan. Cucu cucu siangpahrang hruaimi chan Khrihfabu ah duhsah tein a lang i a bik in Roman Catholic Khrihfabu chan laifang chan ah a zik a phan. Cucaah Roman Pope kha tipil innak zong khamnak caah a tuahmi kha mah ruang a si. Bawipa zanriah zong khamnak caah a hman. Cucaah angki fual pipi hruk khi Rome siangpahrang angki si. Maka Roman Pope nih a cawn i ma cun biaknak lei khawn ret ah an hruk i cu bu in tipil kan pek le Bawipa zanriah kan hman ahcun Pathian vel kha cu tipil innak le Bawipa zanriah peknak khan signal bantuk khan a rak luang lai i a hmangtu kawi hre kha khamnak a co an ti. Jesuh Khrih nih a thunmen a tua ciami ko kha kan chiah. Mu secular regime, secular religion in biaknak chungah a lutmi si ma kha. Cute cu Reformation ah Ena Baptist pawl nih an duh lomi cu si ko cu. Cucu cu tipil Khrihfabu kha tampi influence a kan tuahmi kha si ko. Kha cu zung pahnih a kal dan. Zung a pahnihnak cu lamkaltu cu kum zakhat li ahcun an thi cang. Khrihfa pupa nih an hruai hna, church father pawl nih. Cuahcun church father pawl kha bishop an ti cang hna cu. Bishop timi cu pastor si a khat. Bishop le pastor he aa khat. I thaten ka pastor pa a lehmi Bible ca Philippi dal khat cang khat zong ka va rel hmanh u. I aa khat i cun bishop rian pastor riantuannak le Khrihfa upa riantuannak a karlak ah thawngtha chimtu riantuannak vialte a kal. Atu kan chan tu ahcun nan theih bantukin evangelism department um cang si Cun youth department um cang si Mission department um cang. Cun disable department zong kan ngei. Ngakṭah zohkhenhnak zong kan ngei. A dangdang a herh ning in zung rianṭuannak cu nanmah le kanmah le Khrihfabu kal ding cio in kan sining nih a phanh tawk in ṭuan a si i cucu chan nih a kalpimi rianṭuannak office tu cu amah le Khrihfabu rianṭuan khawhnak tawk in aa thleng ko lai ti tu kha kan fian ding si ko. Office ka mu. I mah belte kha zawn ah khan chimta ka duhmi cu mah office ah khan preacher kha priest tlangbawi i a can tikah chan laifang chan Khrihfabu rianṭuannak ah cun a zik a phan i Pope nih cun mah lio chan ah mu atu chan si lo ei atu chan in lakpiak ahcun thinthun ahcun an ka tuah ve lai cu lo ma ralrin pa haumi cu. Zeicah a cheukhat a kan duh lomi nih cun kan chim lomi kha kan chimmi kha kan chim lo ning in a leng ah chim a um lengmang. Kan tawn zungzal dal lo ah kan lam lengmang. Khakha ralrin taktak haumi si, fim taktak haumi cu. Atu chan Roman Catholic Khrihfabu ka ti lo, chan laifang chan Catholic Khrihfabu ka chim. I biaknak he uknak he amah nawlngeihnak tangah a chiah i cu ruangah cun dakaw Khrihfabu remṭhannak a chuah cu a hrampi cu uknak zong kha amah kut a chiah cu mah ruangah khan remṭhannak a chuak. I cucu cu a kal dan cu tlangbawi cu a kal dan si i mah lamkaltu hna chan Khrihfabu le pupa hna hruaimi chan a vun dih tikah cun siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan kha a vun phan. Mah khan a ci a ngan deuh. Cun pupa hna hruaimi Khrihfabu chan ah local church pakhat kha bishop pakhat nih hruaimi system ah develop cucu theih ding. Cucaah cun Justin Martyr cu mah ka khua pastor si ko lai. Polycarp cu mah ka khua pastor. Ignatius cu mah ka khua pastor timi kha si ko lai. Antioch ti bantuk si lo mei kha ka kha si. Cu di hnu ah hierarchical system timi kan ṭih bikmi kan duh lo bikmi democracy phung he aa kalh bikmi cu siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan khan a vun kai i Pope san laifang chan ah cun a zik a phan i biaknak le uknak hmanh a vai. Amah kut ah a chiah ruangah cucu cu tipil Khrihfabu rianṭuannak ah lamkaltu hna rianṭuannak a sang vemi pastor hna nih Khrihfabu nawlngeihnak kha hierarchy mah pumpak nawlngeihnak, mah chungcha thatnak, mah rumnak, mah ngeihnak, mah popular sinak caah hman lo ding bak a si ko. Cucu tipil Khrihfabu nih a kalpi lomi democracy phung a si i pastor nang le kei cu tipil Khrihfabu i member pakhat lawng kan si i tipil Khrihfabu nih a ngeihmi phung tangah party khiola local church i phung tangah a nung vemi kan si. Cucaah cun nan chat vawlei lei thil i a herhnak ah hman ding a simi kha luxury phun in rit lo ding si. Rit lo ding si. Cute cu ka chim duh. Zeicahtiah Khrihfabu kha a tam le tlawm nan chim dih. Kan chim dih ka hna nih theih. Keimah zong ka si. CCU ah riantuanmi Baptist pastor ka si cu. Maka kha hmaan lo hierarchy system kha democracy phung nih duh lo caah ko to than jin tua cu donghnak cu vawlei lei tiang ah hin kha tiang khan tlaih hau. Zei ruang ah dah tawhlan zi ka tuah ti hmanh theih lo in tawhlan zi te ma a tuahmi kan tam tuk tikah cun a buai tuk ko cu. Ha za seh za seh. Panganak hrinṭhannak in hrinṭhannak a ngeimi lawng nih tipil in le church member si timi cu kan sining pi si. Atu chan ahcun nupi ṭhit le ngeih duh zong ah tipil um cu um rua. Kan chim ahcun sau tuk lai i a phi lawng kha kan chim lai i Tipil Khrihfabu nih Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa si ti a zum hnu lawng ah tipil pek si ko. A zum lomi cu pek lo ding si. Nupi ṭhit le va ngeih duh ruang in nan pek sual hna si ahcun phung nan bual si ko, pastor te. Phung kan bual si ko. Mu. Ca cun cawnpiak hmasa a ṭha bik. I cucu cu member ah luhter a si ko. Cucaah cun hrinthannak a ngeimi lawng tipil in si i tipil in phung a si tiah tipil nih in ahcun hrinthannak na ngeih ta a hau lai tiah an kan ti sual tikah kan i fahsak. Ruah ngai kan hau aw cawlcangh dan ah. Zeidah tuah hmasa tuah hmanung ti kha cu belen kan tuah ve hrim hau zeicahtiah nun pek in cu submission to God kan si cu aw. Kan nunnak thap in rian kan tuan nu cu pawcawmnak caah pastor kan tuan ding si lo. Kan tuan ve lai kan i cawm ve lai. Kan hngalhter ve hna lai. ICC cu ka tuan mi ka pawcawmnak ah si bak lo. Ti ning law aa uah nan ka ti hnga. Ka tuan ve hrim lai, ka chuahpi ve hrim lai i, ka hngalhter ve hrim lai, ka ram ka ser ve hrim lai i, ka paw zong kaa cawm lai ti tu ka ruah ko ah. Cucu sincerely confess ka tuah. CACC ka luh kan CACC zong ka keng in ka phawrh ve. CCC zong ka phawrh ve. Ka luan tuk lai za seh mu. Ka chim ahcun thohhlanzi he kan i paihnak zong a tampi. Ni paihnak tampi chim duh lo. Satan mang nih ca an tial ka ti ka rak duh lo. Hmailei zong ka dir ka tial lai lo. Bawi Jesuh Khrih hmai kan khap lai lo ka te hna kha. Lo mei Bawi Jesuh Khrih din hmai kan khah lai i submission phu kawt kan si tial lai lo. Min len u te hna, vai te hna, si hika hika HBC hika library si lo zong kan kan i pai len cang. Takthla hmuh thang nih a rak ka zuan hnawh mah lio ah. Chim ko ning law, chim lai lo ka ti chim ning mang maw. Cucaah ka hei chim duhmi cu hrinthannak ngeih tein tipil in i riantuannak ah luh ding kha tipil Khrihfabu nih kan tuahmi tipil innak le hrinthannak aa pehtlai i cu hrinthannak ngeih cu khamh na si cang. Tipil in kha cu cu khamh a simi nih tuah ding simi Bawipa Jesuh fialmi si caah kan tuah. Kan tuah mu. Cucaah tipil nih in lo zongah khamh na si ko ti kha biblical concept a si. Tipil kan nan lo zongah vancung khua kai si ko, vancung co si ko. Jesuh Khrih zumh le zumh lo tu kha si. Kha pangana kan dim ti paruknak zumtu tlangbawi sinak timi kha a si i hika zawn ah staff number 27 vun zoh ta u si law a donghnak paih kha ka vun rel ta ko lai lungfian deuhnak ka mu tin ka rel lai. Cucaah Martin Luther nih Khrihfabu rianṭhannak hun tuah tikah Peter cakuat pakhat dal hnih cang kua nannih cu thimmi miphun siangpahrang tlangbawi miphun thiang Pathian miphun hrimhrim nan si timi le biathlam panga pahra kan Pathian rian tlangbawi bantukin a ṭuan dingah siangpahrang phun ah na ser hna timi hna hrambunh in a chimmi cu zumtu vialte cu tlangbawi an si ti a si ti kha si. Baibal ah hrambunhmi kha si. Zumtu tlangbawi kan si dih timi cu mu. Cucaah chan laifang chan Khrihfabu ṭhiamṭhiam ahcun vawlei lei biaknak raithawinak phung cu lut kaw chan laifang chan Catholic Pope cu khamnak le hmanh cu a zuar i pakatri ah a tangmi thlarau pawl kha tangka in karang an cawk i ngun ngun hrai chungah hrang a vun thlak cangka khi mithi thlarau cu mithi khu in van ah a zuang tiah an ti cu kha kha bantuk secular religious practice kha Khrihfabu chungah a lutmi kha a si ko. Cucu remṭhannak chan ah a bikin Martin Luther nih remṭhannak a tuah hnawhchan a maru si ma kha indulgent kha mu. Khamnak lehmat zuar in Pope nih min a thutmi paoh vanram an kai lai timi kha a taktak cu biakinn sak an duh i zan pum thawhlawm an ngei lo caah tangka kawlnak ah tuahmi si cu va chim ahcun sau tuk i mu. Tangka kawlnak atu i Rome khua Vatican nih Saint Peter Cathedral an timi khi si khi. Atu zong ah Roman Catholic calendar ah cuang peng lai. Khatiang la law khan theih hau mu. Mah khi Peter lamkaltu chan i Nero nih Khrihfa pawl a hremnak hna pangpar dum si. Rangleng aa cit i hremmi pawl chiti an tawih hna i mei caah a nung an van hna i Nero nih rangleng aa cit i hla a sak i aa sawhnak hmun khi atu kiti de rel khi si cu. Khrihfa hna an hremnak hna dum cu biakinn ah a cang. Chim duhmi cu mah kha si. I cucaah Martin Luther nih cun zumtu paohpaoh cu tlangbawi kan si. Cucaah Jesuh Khrih lawnglawng hi tlangbawi taktak Pathian le kan karlak ah remnak kan serpiaktu si i kha bantuk vawlei lei biaknak nih a chuahpimi tlangbawi bantuk hi Pathian le zumtu karlak ah a herh ti lo timi kha Baibal hrambunh in Tipil Khrihfabu nih kan i tlaihmi si ti kha tawinak in chim ka duh. Cun Amah bing tein ummi Khrihfabu nawlngeihnak timi cu mah kha catlap 28 a donghnak paih te kha zoh ko usih. A donghnak paih te ah khan Khrihfa i a tlang khat tlang hnih tlang thum tlang li nak khan ka rel lai. Khrihfabu cu amah nawlngeihnak in hruaimi a si. Khrihfabu zumhnak le tuahnak faith and practice kong ah lenglei in a dang local Khrihfabu hna nih nawl a ngei kho lo. Nawlngeihnak ti tikah a dang te i i pheu in um si loin Baptist Khrihfabu pakhat le pakhat cu a pawngkam i ummi a dang Khrihfabu hna he puitingmi duhnak lungput le ṭhathnemnak le hawikomhnak a ngei lai. Nain Baptist Khrihfabu cu pakhat cu a dang rianṭuannak bu ah member a si lai lo. Kha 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 amah bing tein a dirmi Tipil Khrihfabu nawlngeihnak nih a kalpimi atu lio ah kan hmanmi cu si. I cucaah chim duhmi cu atu nai hrawng hi Hakha Tipil Khrihfabu hi macate cu nan hmang ngai tin ka hmu bantuk si eh. Thawngpa zong Zion ah phung a rak chim. Keimah zong HBC ah ka chim. Cun Zion i ka naupa pastor min Cung Hrin Thang zong a ka pe ah a va chim. Cun thanglei Tial Uk te Khrihfabu i ka fale an si caah mu ka ngaithiam u. Bawipa zan riah pemi kha Sami Cung Thang saya Than Hriam a si. Nai tan kha World Communion Day kha a rak pawt ko e. Kha bantuk pawl khan kan tuah. Kha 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 tipil Khrihfabu amah nawlngeihnak tangah um i cuti cun khat le khat kan i pehtlaih dan a si. I ecumenical movement kan hman taktak si ahcun maka Bawipa zanriah zong kha kanmah tipil Khrihfabu he lawng si loin kan unau bu dang he hmunkhat ah hmang kho si lo thla caan ahcun UPC he AG he Catholic he khua caan khi va ṭha seh law cuti cun Rengkun ahcun an rak kan hmanpi Bible siang ka kai lio ah mah cu pumkhat kan sinak local chat nawlngeihnak le pehtlaihnak hawikomhnak kan tuah dan cu i aa pheu ding kan si lo chim duhmi cu mu kan i pheu lai lo inclusive timi hawi dang i tel ve u a chungah tiah ti duhnak hi i pheu lo tein hman khawh khi a hau i sia cung hmanh hi a thu ko i sa cu hi vei an ti cu ka theih bal ecumenical movement kan ti i bu dang he cun kan ecumenical bal kho lai lo cu atu lio cu tohlan ji kala si kan thinphang kan ral si kan i khum bi sa ko cu tiah an chimmi ka theih bal he kei tohlan ji ruang i pumkhat si lawng kha cu ka za lo ka ti a Jesuh Khrih ah khan kan sinak kha lettuai ah kan hman caan zong um awk si tin ka ruah. A cu tawhlan zi ti ruang i pumkhat sinak kan si ti hoi hna cu biblical si tung lo. Biblical si tung lo. Kan zi ah an in ceng lo bia tu ko lo lai ka ti. Okay. A donghnak kha minute 15 ka ngei. Pariatnak nan buai bikmi si caah khan kan buai bikmi caah khan hika te chim ta ka duh. Khrihfabu le cozah cu a dangdang te an si ti si. Hi kong ah a tuanbia he minute 10 chungah chim khawh ka zuam tuah lai cu 15 khi ka lak chih te lak chih lai hi. Biakam Thar Khrihfabu kan zoh tikah mu lamkaltu hna hruaimi Khrihfabu le Rom cozah cu a dangdang te an si ma? Ka nu le si ma? Na kan zoh lo nan ti caah ka nu le si ti ka nu Thla Lian nu thiam bak kong thu pek BTI ong hi Biakam Thar Khrihfabu lamkaltu cauk Biakam Thar hi hi lamkaltu cauk hi sa ko cu aw. Rom cozah le Khrihfabu kha dangdang ten sima u mong. Ka hnih. Ka lawm. Ong hmanh na hmuh. Biakam Thar Khrihfabu chan lamkaltu hruaimi ahcun Baibal nih a langhter ning in Khrihfabu le acozah cu a dangdang te an si. Peṭha chiat si ko kha. Cucaah Khrihfabu caah Rom cozah nih budget suai lo. Nu amah kut tangah um cu Rom cozah nih budget suai lo. Cun cozah sin nih budget va hmuh te hna khi i lawm tuk ding si lo. Khrihfabu sining si lo. Kan thawhlawm te tu kha na nunnak dihlak in si khawh tawk Dr. Siang Kung chim bantukin cheuhra ah cheukua zong pe ko al si lo cu cheukua kan ti tikah cun mirum tlangval bang kan zaam hnga maw cheukhat te hna cu a tlawm tuk le si lo mei nan keimah a pe kho lo tak mi si ka phe lo bawipa hmai ah ka pek lo caan hrim tam tuk Ka ningzak. Ka ningzak ka ruah an Pathian hmai ka khap lai lo. Ka fial khawh ning hi. Ka naling hmai zong ka khap lo. Ka fial la law, sia cung ka fial la law. Nanmah tein nan ṭha lengmang zoh cio ko u. Nan si ve sual ah nan nih mi zong si kho men cu. Ei kha. Cucun mah Khrihfabu cu hmasa Khrihfabu lamkaltu hna hruaimi chan in pupa hna hruaimi chan AD 30 le kum thum in 325 kal kha si cu a kum in mu cu di hnu ah 325 in AD 470 le kum ruk kal kha siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan si. Mah chan ahcun hierarchy system cu aa thawk. Mu biaknak he uknak he thawhlawm he nawlngeihnak vialte he siang pastor kut ah chiah dih i Khrihfabu chungah tapi tapan hmuai i duhmi tapi pawl he cun zu zong din ko. Mu thli tein bial zong va cawk i va din tli ko. Ti bantuk khi ma chan ah khin aa thawk cu chim lalo ko ahcun mu. HBA ci a tuan lio ah a buaipi tak mi si hi. Kanmah Buanlung area a kan a kan nang nuai mi hman tampi lai. A kan dirpi mi mu. Tabo cu. Makha siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan ah cu zei ruangah Khrihfabu hremnak in Constantine siangpahrang pa nih luatnak a pek hna i legal religion ah an vun can tikah siangpahrang pa hmanh Khrihfa ah cang ai cang tiah hrinṭhan lo pi in dakaw Khrihfabu an luh dih cu. Mah meta cu missionary zong nih a tam le tlawm an hman. Mission rian an ṭuan tikah an khua i bawi bik kha Khrihfa nan luh te la cu an hnuang cu an zuk ko hna lai timi an hman cu. Jesuh Khrih kha khamtu le ka Bawipa si tiah zumh hmasa kha biapi deuh natein tusa zong in ton zam te rua hnga. Maka kha i cuti cun siangpahrang hruaimi chan Khrihfabu ah mu Constantine siangpahrang pa nih Rome khua kha Istanbul atu chan Turkey ram khi mah ka hi Constantine nupel an rak ti i mah ka khin siangpahrang umnak inn a ṭhial khua ṭhial khualipi Naypyidaw bantuk hin mu a ṭhial i cu tikah cun cu cu ka lei nitlak lei Khrihfabu ah nichuah lei Khrihfabu kan ti lengmang mi ahcun Constantine Khrihfabu Greek Orthodox chat ahcun biaknak kha uknak tangah a um. Church and state relationship ah history ah mu the church under the state a si mirang holh kan chim ahcun Ma caah cun compromise church vawlei phung le biak Khrihfa phung aa cawhmi ah aa chuah. A mui chia tuk maka kha duh lomi si. Pakhatnak. Cun nitlak lei Rom pennak ah khan siangpahrang cu um ti hlah kaw mizapi nih an bochanmi cu hodah si kha? Sama sung Pope si. Mizapi nih uknak he biaknak he an bochanmi cu Pope si cu. Mah ruangah dakaw Pope nawlngeihnak a kainak hi si ve a si le lam cu kan lei kam ah mu. The cross of the power of God Pope cu mah ruangah khan si ve. Mu Pope God si lo Pope. Makha si. I cu tikah Pope nih biaknak he uknak he amah kut ah a chiah i A caan ah the church under the state. A caan ah the state under the church. A donghnak ahcun the state under the church a phan. Khrihfabu kha cozah tangah um sel, cozah kha Khrihfabu tangah um sel a si i cawhnulhpi khan um ko. Siangpahrang hmanh nih ralkap aa ser i mu vai siang siangpahrang hmanh nih si lo pope hmanh nih ralkap aa ser i ral a tho ral a tu mah tiang cun phan. Cucaah cun dakaw a hmaan ti lo tiah Europe Khrihfabu nih remthannak an tu i Martin Luther an sawmnak si cu. E kan nih naisai lo na ka chim ko lai mu. Rannak in ka chim lai. Cucaah nitak lei ahcun cozah Khrihfabu tangah cozah um. Ruat hmanh u. Khrihfabu nawlngeihnak tangah cozah um. Cu dih hnu ah Rome Empire a rawh i Holy Roman Empire timi mu Tatana song Roma Empire biaknak Rome pennak timi kha a um ṭhan. Mah ah khan cun an siangpahrang cu Charlemagne a si i cu nih cun a tawinak in biaknak kha a upat tuk i cu biaknak ah cun Pope zong kha upat hmaizah a pek bu ah a chimmi cu uknak lei siangpahrang tangah biaknak lei riantuantu Pope cu Khrihfabu cu a um awk si. Atu ah hin tah mah zawn te kha Charlemagne nih a chimmi pawl religious policy an uar ngai cu vawlei cungah mu cheukhat nih. Vanram kainak thlarau riantuantu kan si kan sang deuh tiin cozah cungah um kan helh maw? Khrihfabu hi biahalnak si cu helh ma helh lo research tuah kan na lungthin ah kei cu a helh lo ka ti. A zei khom zei si ah a cozah tu hi a ṭhami a si nakhnga hi ṭha cu kan cam ding bak si hi. Bawipa nih fatin te a za in rawl ei ding kan pe timi khi zing thai thawh le zan riah lawng ah nan ruah ti. Lutheran ka hawipa khi pastor pa nih mu kan nih Germany ahcun ma khi khi cozah cu a kan cawmtu si caah cozah tha kan pek nakhnga ding tiang khi daily bread ah kan chiah ti. Kannih kan thlacam dan te hna hi zeitilai voi tampi cu kanmah duhnak lawng hmaikar in kan cammi tam tuk rua ka ti e. Annih Germany ah cun cozah tha an ngeih nakhnga ding tiang an rawl a simi a chuah nakhnga ding tiang kha thla an cammi si. Pakhatnak. Cucu cucaah cun Charlemagne nih cun uknak lei pope cu biaknak lei pope cu uknak lei siangpahrang nawlngeihnak tengah um ding si ko nain sutphet ding cu si lo a ti. Sutphet ding cu si lo ti. Mah cu Hong Kong ka kai lio ah ka professor nih biatak tein camipuai a ka tuahtermi si i ka fian ve mi ka cheu bauh hna. Kha cu di cun siangpahrang chan a dih i remṭhannak chan phan cang ser mei. Reformation phan Reformation ah Martin Luther le Zwingli nih an chim lomi kan chimter lengmang hna khah. Martin Luther le Zwingli nih cun remṭhannak chan ah Khrihfabu le cozah cu side by side kap khat veve ah um i an duhnak an i tin ve an i tinter ve ding si an ti. Side and state relationship ah mu a contact zoh hau. Annih remthannak an tuahnak ram cu Khrihfa ram si. Cozah zong Khrihfa an si. Theithiam ko lo mei? Context cu Kawlram bantuk i bodah bata cozah an si lo cu. Ma cuang ahcun Sa William he khan sam sau lak te kan rak ceih hmai. Sa William khi mu America mi khan an theih ko i sisi cu cathiam tak kha. Lasi bantuk an thiam ma pa kha. Faknak ah i kawi liam maw Martin Luther method hi kan hman dih lai ti ahcun kannih cu kan contact bodah bata si. Annih Germany cu Roman Catholic an si. A cozah zong Khrihfa an si. Te cu aa dang i kan hmang kho hnga maw tiah ka rak ti. Ruat ko u. I Luther le Zwingli nih cu ti an tinak a ruang cu anmah Roman Catholic in Luther cawnpiaknak le zungli cawnpiaknak i a rak i ṭhialmi hna kha ngakchiat lio tipil inmi an si cu. Mu infant baptism a tuahmi an si. Cu tikah ngakchia tipil innak cu Baibal ah a um lo i mah a um lomi kha a hramthawk an cawlcangh ka ahcun a hmaan lo tiah an ti ko nain a hnu ahcun a hmaan tiah an pawm ṭhan cu. Zeicahtiah anmah hnuzultu Caman ram ukbawi pawl, Switzerland ram miomi miophah pawl kha an ngakchiat lio tipil in min si caah psychology, sociology aa tlai ma khan. Mu. Cu tikah cun ngakchia tipil innak a hmaan lo kan ti ahcun mah hna nih hin an kan let tak ahcun Khrihfabu remthannak kan tuahmi hi teinak ka hmu lai lo ti an phang bak. Mah kha si cu a phi phang cu teinak kan hmu lai lo ti an phang cu. Cu tikah mah ruangah zungli le ena Baptist an i ṭhennak kha si. Zungli le ena Baptist an i ṭhen i zungli hoi hna cu ralram ah Protestant an si cang caah hriamnam nih an tu i a thi i Luther he Bawipa zanriah kong an i ceih tikah Bawipa zanriah ah Bawipa Jesuh Khrih thi le sa aa cawh ko. This is my blood, this is my flesh tiah pei Jesuh nih a ti cu tiah a ti i Luther nih a si lo a zungli nih a si lo philhlonak caah a si ti tikah ralram nih ti tikah Pathian nih dan ta te zungli thi tiah Luther nih ko ti ko cu. Nan thei bal mam cu khatuk kan bochan mi Reformation Father kan timi nan ka zum lo ahcun Becker nih a ṭialmi A Short History of Christianity timi CCU library te um ko. Ka ka fak bia si lo eh. Ka fak bia si lo. A tho tha tette ka piah bia khi si. A dih cang theih ko. Mu nain a ting lo ka lak rih ko lai. Bia halmi khi zei pipa si te lai lo kan chim hi biapi deuh si lai. Ma cu Luther nih zeitin dah ti a chimmi cu Ina Baptist pawl nih ngakchia tipil innak um lo Baibal ah um lo timi a hmaan ko nain mah lio chan Europe ram zatlang nun nih a cohlang kho lo ti ve cu. A cohlan khawh lonak cu amah a dirpitu German ram ukbawi le Switzerland ram ukbawi pawl nih khan an let tak ahcun Reformation kha teinak hmu lai lo. Mah ka te kha phi si. Kan nih zong kan cawlcanghnak ah mah idea kha saya kan lak hnga mi um sual ma? Ma kha si ko challenge cu. Mu. Kha cucaah side by side si Reformation ah cu di hnu ah a dih cang lai. Ena Baptist nih makha kha an pawm lo i biak Khrihfabu le a cozah cu a dangdang te si an ti ve. Mah ruangah. Cucaah cun Luther le Zwingli le Calvin nih remṭhannak an tuahmi hi a hmaanmi um ko nain lamtan tim lawng a phanmi remṭhannak halfway truth an ti. Lamhnal cheu lawng a phanmi si an ti. Ena Baptist an chuak i Ena Baptist zong cu Simon Meno chan ahcun tuzing kan chim ciami kha a chap hoi i a pawi ve. Cu chung cun kannih Baptist cu zaruk le thongkhat zaruk le pakua khi kei cu ka pawm lo. Thongkhat zaruk kum 11 kum 12 England ram i Thomas Helvey nih England vawlei ah England tipil Khrihfabu a dirhnak in kan thawk i cu hna nih an hruaimi Armenian zumhnak cungah hrambunh in kan kal i biaknak le acozah cu sorry chat Khrihfabu le cozah cu a dangdang te si timi kha an kalpi i cu ruahnak he cun Roger William le John Clark zong nih America ah Khrihfabu Baptist cu an dirh ve i cu ti cun Biakam Thar Khrihfabu cawnpiaknak ah hrambunh in tipil Khrihfabu nih biaknak Khrihfabu le cozah cu a dangdang te si tiah kan tinak kha si i cu chungah mu vawlei sining le Khrihfabu sining i khen awk a ṭha lo tete i rianṭuannak le khuasak tumtuknak ummi khi cu kan chiaṭha thleidannak kha hmang in tuaktan khuaruahnak kha hmang i cawlcangh ding kan si ko ti tu kha kei biapi si. Cucaah cun nihin ni ah tipil Khrihfabu sining, zumhning, tlaihtleng kan cawn i a cheukhat nih cun tlaihtleng kha distinctive an ti. Kei nih cun tlaihtleng ah ka hman. Khakha kha vawleicung Baptist Khrihfabu tuanbia ṭialtu hna nih a cheukhat nih distinctive an chim tak ko hmaan ko. A cheukhat nih tlaihtleng an chim. I mah ah khan kan lak dan kha A tipil Khrihfabu cu maw a hleice kan si. Dah asiloah a zeidah a hleice a si timi kha ruah hau. Cu belief cu a si. Cu belief cu tah khuika dah kan lak? Hmm? Kan hleicennak cu khuidah kan lak? Baibal ah Baibal i a hleice deuh tein a ummi biblical distinctive kha kan lak ruangah Baptist distinctive timi biafang a rami si. Kan hleice ruangah si lo tiah kei cu ka dirpi. Na bawi ruangah, na ser ruangah, na rum ruangah, na ngeih ruangah kan hleice lo. Jesuh Khrih ah pumkhat kan si dih. Baibal nih cu zatlang nun le zumhnak i a timi cungah khan a hleice deuh tein biblical distinctive kha kan lak i kan timi si. Cu ruangah Baptist distinctive si i cucaah mah zawn ah khan a hleice supa deuh kan si ti phun i ruahnak ngeih cu a ṭha hmanh maw timi khi keimah pumpak zumhnak dirhmun si i cucaah tlaihkeng timi khi ka uar deuh i ka hmannak si. Nanmah nawl cio si na tu kha cu. Baptist historian cheukhat nih distinctive an ti ko. Saya Tin Hmung hna cun ni cun CC cu a kan tuan ti mu keimah ku upa distinctive thlai lo cun a duh lo. Han ko ve amah zalonnak si ve. Kei cu tlaihkeng ka ti Bible distinctiveness pheseih pawl kha kan lak ruangah timi si i a tha tlaihkeng in kan ti ahcun zatlang a kan huap ti tu khi ka dirhmun a si deuh i cutu cu conclusion a si nain nanmah biaknak zalonnak cio si ko seh ahohmanh i hnek si lo ko lo ma se uk ka ka lom Lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan van i sersiam hna lai i suimilam pathum hmanh hi tling rih lomi kha si. Caan tampi kan ngei rih ko. Tipil Khrihfabu zumhning le tlaihtleng tlangtar in duhsaknak nganpi he a kan cawnpiaktu kan sayapa cungah kan i lawm. Cun a hmaanmi biaknak tlangtar in a kan cawnpiaktu kan pastor nu cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha kan hun chap ṭhan duhmi a si. Tu cu kan van i timhtuah lio ah Susui nih hla fungkhat a van kan sakpiak lai i cuticun biahalnak bialehnak kha a dotdot tein kan hun ngei ṭhan hna lai. Maih tete tu kha Khrihfabu kan mino lei tu nih khan biahaltu te kha pek khawh kha kan i zuam te hna lai i. Zeizong ngeitu nun ka ngeih hnu ahcun vawlei dawhnak hna nih ka zel hmanh seh. Theih duh ti lo, hmuh duh ti lo, nun a ka hruai hnu cun Jesuh caah zeizong hi sunghnak ah ka ruah si. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum bik ka si. Leinomnak minthannak duh ding tlak tam hmanseh zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Vawlei ka ca khenhchi in a um i kei zong vawlei caah ka thi ve si. Tlaihchan tlak le duh ding tlak mi zeihmanh a um ti lo. Zeizong nakin Jesuh hi dawt bik cun a za e. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum bik ka si. Leinomnak minthannak duh ding tlak tam hmanhseh zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Amen. Zumhnak ral hmasa hmasatu hna cu zeizong nakin Jesuh cu dawt bik in a cah tuar in a cah sung in an nun tiang an rak liam. Van ro laksawng an caah chia chia in a um si. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum bik ka si. Leinomnak minthannak duh ding tlak tam hmanhseh zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu biahalnak caan, bialehnak caan si lai i caan kan in pek hna. Kan mino nih biahaltu kha mei an in pek hna lai i mei tein zapi theih dingah chim dingin kan in sawm hna. Kan Pu Mawng Mawng. Mei te kha cawi deuh ding. A ka tuai tuk mi kha an tuai ve ceu zil hna lai ka ti. Chasisri tiah an ti. Khrihfabu tuanbia cawn hi a nuam tuk. A chim zong nuam tuk. Asinain mi lung a tuai bikmi si. Le pakhatnak ah atu tan hi angki fualpi hruk kong a si. Angki fualpi hruk kong hi atu hi ka hal hna lai. Hi pakhatnak ah kan siama nu nih kan cawnpiakmi cu Pathian biaknak timi cu angki fualpi i hruk i rumra ngei ngai i va ṭhut va dir khi biaknak a si lo. Nifatin te kan nunnak tu kha Pathian pek a si tiah timi kha ka palh ma? Ma kha a chimmi si le matin angki fualpi hruk khi a si lo tinak hi Pathian biak he in ai pehtlai lo ti dawh a si. Le asinain ka lung a fak tukmi pastor te ka ṭanh tuk ve hna ruangah kan pa pakhat kha a luan ciami kum 40 ah bia ka halmi um. Zapi theih ding in mu vai ah aerogration vai ah khi zei manual an ti i Semyong upadi ah khin Semyong ke pakhat khat a can sual ahcun kan pastor te Baptist pastor te hi quota sui ding an tel. A dang angki fualpi ai mi nak hi an luat. Oh, a luat. Mam cun atu ah socialist than lio tiah kan siapa hi ca ka chimtu si le atu po na ti le atu po ka leh ve ko la. Socialist than lio khan khuate khuate lei pastor te cu BAC chan Burma Airway Corporation chan lio khan vanlawng le hmat cawk he zarkhat te hna na rau Asinain angki fualpi ai hrukmi cu an phak cangka an pek colh hna. Le mah ruang cun kan bochan ngaimi kan pa cu ka hal tikah mahi zeitin dah si tiah ka ti le Baptist kan doctrine ahcun ti pastor te hi mizapi sinah ruang te i a ṭhu dirmi kan si. Kan thlan hmanh khi zapi sinah ai vui ding kan si. Lem a ti siah Bible hika church history ah kan cawnpiakmi ah khan angki fualpi hruk le hruk lo kong kha a um le nih Baptist hi kan na hruk phung si lo tiah reform ve kan kawl si lo mei. A si tung ah ziah atu hin atu chan mu hlan chan kan pa le chan um lo atu kan atu chan bak hin A fiang ngai cang ka pa na von halmi kha. Nak um tikah Thuam hruk kong le hruk lo kong seh a dang zong hal an duh ve sual ah kan i lawm. An van theih khawh cang. Oh, mati si cun mihi Baptist doctrine hi ai thleng maw? Zeitin kha nan kan kalpi ning si lai tiah. Kan i lawm tuk. Lehnak caan si lai. Pakhat pakhat tein van si ta rih seh law ka pa chikkhat te van let tar law seh. Pei, nihin ka chim nu mi cu kama he hika hin evangelist than kai mi si kan ko zong ah khin Rangoon ah ma cha tu ah ti ko khai ni kuak zuk nak hi sualnak si na thlarau innpi cu na ta na thlarau cu thiang cu na ta nga um mi ti ko khai ni kuak zuk tikah na thlarau nih a celh lai maw Takhan na thlarau tiang hi thlarau sawkami cu chuahṭhanak an ngei lo tiah ka cawnpiak hna. Baptist vialte caan ka fuat dih. Eh, fuat zong hmanh a tai an ka tai. Asinain Khrih eh zumtu ka ti ko lai mu. Nan cu an lawm tuk. Tai Baptist hi Mi ka si. Zapi Jubilee ah khan TLC ah HBI zapi zong ah HBI kama hi hlasak hi pathum hmuh mi si. Zu tu ta ta ka chim ko lai. Cuta nih Baptist nih ti ko khai nih kok hi sualnak sa maw a salo maw ti hi nihin ah Siseh kan i lawm ka theih duhmi si kama ka aupi si ta. Siseh ka pa kan halmi ṭha tuk. Ta Bible a um lo tiah an ka Siseh kan i lawm tuk kha tawi tein hon lehnak caan si lai. Maih kha nanmah maih te kha um ko. Pei lo. Dang te khan. Atu nai zong khan kan cawnnak khan a tuanbia cu kan chim cang i chim ṭhan hau phun a si hmasa lo dik. Tlangpi cun mu a tuanbia kaa hnih te ka chim si ahcun Biaknak thuamnawhpi hi a ratnak a hram taktak cu Rom siangpahrang le bawiphun pawl thuamnawh a si. Pakhatnak. I a pahnihnak Rom pennak cu AD 476 i a rawh tikah Nitlaklei ah Rom miphun nih an bochanmi cu Pope a si. Uknak lei he biaknak lei he. I cu Pope nih cun biaknak he uknak he ama nawlngeihnak tangah a chiah i mipi nih le a zei paoh ah an upat an hmaizah tuk cang. An dawt tuk cang. Cu tikah biaknak lei rianṭuantu thuamnawh kha Rom siangpahrang le bawi phun pawl i thuamnawh muisam kha lak in a tuah. Uknak zong ah centralization a lak i a tuah. Cucu Roman Catholic nih nihin ni tiang an hman i an pastor te le an bishop pawl an thuamnawh khi va zoh hmanh u. Theih cip theih cap zong a tam ngai lai. Mah kha si ko pakhatnak. Cu ti cun Biaknak lei rianṭuannak tu ahcun cuti cun Pope nih tipil in tikah siseh, a bikin Bawipa zanriah hman tikah siseh, mu a tuah tikah cun Bawipa zanriah ca hmanmi misuarhang le changreu zong kha Jesuh Khrih thi le sa bak ah aa thleng i cuti cun vun hman tikah Pope nih tha cam ah khan aa thleng i vun hman tikah Pathian vel a luannak ti hna ah aa cang i hi a hmangtu hi khamnak a co an ti. A thunmenh kha pinglo pi ah kal raithawinak kha mu Khrih thawinak kha cucu zumhnak tiang kha a vun hmuarmi si i cu thuamhnawhpi he tuah i hman kha si cu. Cu ruangah mah kha sacerdotalism an ti. Cu sacerdotalism cu Ena Baptist pawl nih zungli he an i then i cawlcanghnak an vun thawk tikah an hlawt ve i mah hlawtnak he khan ngakchia tipi innak zong kha pawm lonak aa tlai i cun cozah Khrihfabu le Khrihfabu zong kha a dangdang te si timi tiang kha a vun zunh i an chimmi cu a cozah cu Khrihfabu ah kan ser kho bal lai lo ti tiang kha si. State cu zeitik hmanh ah chat ah kan tuah kho lai lo ti tiang kha si i mah kha vialte kha practice ah a vun zunh dih hnu ah an pawm lo i cu aina Baptist zumhnak nih cun tipil Khrihfabu zong kha a hun zunh ve. A zunhmi ah mu a hun khuhchilh ve i cucaah kannih tipil Khrihfabu cu remṭhannak chan lio i thil a cangmi lakah kan duh deuhmi pawl khi cu kan zulh lo awk si timi kha kan lakah a luang ve i ena Baptist influence ko fiannak in mu influence hi pakhatnak i cu ti cun a vawlei cung huap cu siseh law a Kawlram kong ka chim lai. Kawlram kong ah Kawlram tipil Khrihfabu zong nih hi bantuk biaknak lei thuamhnawh hi kan i set ve awk si ko tiah a chuahpimi hi MBC ah Karen Khrihfabu an si rua. Khuazei peng dik an si. Mah an chuahpimi kha Saya Denit Ngun Thawng Mang ciat a tuan lio ah MBC he a kaimi si HCBA phan ve. Ralkap uknak chan kan si. Cu tikah Anglican te hna, Catholic te hna cu an thuamnawhpi cu an i hruk i phungki bantukin tinkan bantukin i tuah tikah tlanglawng ticket zong an hmuh cawh, vanlawng ticket zong an hmuh cawh. Basaka an i cit tikah a hmailei ah an ṭhu ve. Makhakha nih khan a zulh i cun hremnak zong kha tlawmte Hi um sehlaw, um sual sehlaw, pastor um lopi thuam nawi ummi cu a luat deuh hmanh maw ti tiang ruahnak kha a zunh ko cu. Cucaah Thantlang ah Thantlang pastor pawl mah lio ah mah lio i Thantlang pa ralbawipa kha sian kan kai timi si cu hei chim ko ahcun mu cian ngaimi kha vantum hawipa kha keimah zong kan i thei cu khan khat kan si ko cu salal uk len nih theih ko lai. Kanmah he khan khat tamai khan khat kan si cu kha I mah nih khan pastor pawl kha a tlaih ve sual hna tikah ziah pastor nan si ah khon nan hruk lo a ti cang. Cu ti cun kan rili cio sati mirang holh ka chim lai si thiam lo mu. Rili cio sati an timi kha a um. Tipil Khrihfabu hi a nungmi biaknak Khrihfa si kan ti cang i tuzing kan chim dan ah mu ma khan kan duh ngai si mu. Makha zawn lei ah khan cun Bodah bata bantuk salawle Anglican Catholic bantuk i religiosity a kalpi mi kan ma si lo ti zawh tikah cun a sin a la timi tradition ah cun kan si lo. Cun kan doctrine aa dang kawn maw atu ah kan ti na timi kha doctrine si lo mi cu. Doctrine si lo te hna hi minor si. Major si lo minor si. Cucaah cun buai hlah u. Kan Khrihfabu buai hlah u. Mah belte ka chim lai. A vui hnihnak ralpi le ah khan Germany ralkap nih Russia an tuk i German ralkap nu pakhat cu Russia ram ah an tlaih i thong an thlak. Cu tikah thongtla cu zeitindah luat khawh si tiah cun nau pawi a hau. Cu tikah German ralkap nu cu Russia thonginn zongpa a nau a pawi. Ter i a nau pawi bu in luatnak a hmu i Germany ram ah a vapa nih lunglawm tein cohlan. Situational ethic timi cu makha si. A thi a ne pe kucin kaya timi kha. Chan le caan sociology kan ti lengmang mi kha cu psychology kan ti lengmang mi kha chan le caan a umtu ning nih a cohlan khawh rih lomi le a cohlan khawhmi kha tuaktan a hau i cucaah cun kannih Baptist nih angki biaknak le angki kan tuahmi hi a zaangkhai te si. A dik lo. Cun kan lungput ah Rom lungput, bawi lungput cu um hlah seh, um lo in ka chim lai. Cun a zaangkhai te a pan te seihnam le angki te lawng kha si ko i cu te cu hei tuahmi kha si i keimah zong hi ka hman. Ka hman ti cu khi hawi he lungrualnak i hman caan ah cun ka hman ko. I ha ma caah cun doctrine si lo me cia mai na si kan Khrihfabu nih atu han an hman dih cang i khuate khapi zong ah hmang hlah u ti cu tha ti lai lo phi chuah lai hmang hlah u ti cu tha ti lai lo. Cucaah cun Bawipa zan riah hman caan tipil in caan te ah cun hmang ko hna seh ti kha kan hnu lei HCBA minister consultation zong ah kan chim. Cucaah cun mah kha nan khamhnak i dawnhter hlah u. Mah hman thawng khan khamhnak conak zong si lo i hell tlaknak zong si lo. Pipa si lo. Ni lawm tu. Sema Parku nih van leh ta lai i thuam fual pipi he tiah an in ti i biaknak a si lo timi te kha nangmah nih na van leh ve hau tiah kan ruah. Mah khakha biaknak taktak kan timi hi lenglei thil le thuam te hna a si lo. Pungsan ṭhutdir ning te hna khi a si lo. Thla saupi hei cam lenglei titi mit in na hmuh kan hmuh khawhmi thil le thuam kong he hin ai sain lo tinak khi a si. Pathian biak taktak kan timi cu nunnak tu si deuh ti khi an rak langhter duh caah angki fual pipi va i hruk le rumra ngei ngai in va ṭhut va dir le thla saupi va cam khi Pathian biak taktak cu a si lo, nunnak tu hi a si deuh ti khi an rak langhter duh caah angki fual pipi kong kha an chimnak si. A angki fual i hruk theng kha Pathian biak a si lo dah kaw, lenglei hmuhmi pungsan sawhsawh hi Pathian biak a si lo, nunnak dihlak tu hi a rak si ti tu khi an langhter duhnak caah ka van chimmi khi si. Tampi ka lawm. Kan i lawmhnak kan kut in beng hna lai. A haltu zong tawi tein, a lettu zong fiang te, tawi te kan duh. Atu a dang hal khawh si. Pu Mawng, Hniarlawn in. Ani cu tawi lai. A haltu zong nih tawite kan hal lai, a lettu zong nih bialehnak caan si cawnpiaknak caan a si lo ti kha thei u. Cun hika i kan naupa i kan hlasak thiamnu a konglam halmi kha an chim lomi um. A pi khi Hniarlawn si e ti ka chim lo. Cun atu Bible conference i ka, ka rak tel ve tikah keimah caah hmailei ah ti khuaruah awk i ka forecast mi nan cungah lawmhnak ka ngeihmi kha minute a cheu hmanh ting lan ka vun chim tak lai. Fimnak lianpipi, fimnak sangpipi cawn le thiamnak le ngeihnak in tangdor nun ngeih a ṭha deuh timi he ka lung a hung fiang tuk. Siamah par ko kan i lawm. Cun dawtnak tel loin teinak a um lo tiah sapeng nih na kan cawnpiakmi kha atu lo lio kan boruak a theithiammi caah cun teinak hmuhnak a si tiah ka hmuh i ka lawm ti kha chim ta ka duh. Cun biahalnak thumkomh Pathian a zum lomi cu Khrihfa an si lo tiah na kan cawnpiak. Nizan ah khan nihin zong tlawmpal na peh kha. A si ah tah Jesuh nih I am the truth, the way and the life a timi kha Jesuh a zummi hi Khrihfa an si hnga lo maw ti kha bia kan hal. Pakhatnak. A pahnihnak ah Pa, Fa, Thlarau, pum. Pa zong pum bak si, Fa zong pum bak si, Thlarau zong pum bak si tiah tuzan lei hrimhrim ah minung mah vialte na kan cawnpiak ku kha i pheh hlai ce. Cucaah pennak chung i kan luh tikah Jesuh he pum in maw kan ton chih lai, Pa he pum in maw kan ton chih lai, Fapa zong hi Jesuh he pum in kan ton lai ti cu keimah ka zumh ning si. Thlarau le Pa kong ah khan cun ka fian lo caah tawitein na ka leh lai. Cun pathumnak, Sayamah Parku nih na kan cawnpiakmi ah khan kan nunnak dihlak in kan biak awk a si timi le kan i pumh tikah a ngaingai lo ahcun tangka thonghra kan nge thongkhat te kan va thlak ko cu mu chawn khol tikah cucu kan nunnak dihlak ah aa tel ṭung lo. Ma cu zeitindah thleidannak kan ngeih lai? A zapi tein maw kan ngeihmi kan pek lengmang lai ti te khi hal kan duhmi si ka lawm ngai. Na lawm. Van hal law ko seh an pa an ṭhu ṭi ko e. Kei cu tawi tein kan hal hna lai i keimah lungfiannak i a hmaanmi biaknak timi ah khan Trinity kan cawnpiakmi kha a fiang tuk kan i lawm tuk. I IBC ah thongkhat hrawnghrang hei ti ko sih HBC ah thongkhat hrawnghrang hei ti ko sih ka dang cu va um ko seh law zarh fate kan i pum thla kan cam hla kan sa thawngṭha kan hrawm mah hi biaknak taktak ah aa telmi si hnga lo maw biaknak taktak a si lo maw timi te kha pakhat hal kaan duhmi um cun voi ah leng ah khan nangmah nih sapa nih na kan chimhmi kha kan lungfiang ngai ko ṭha ngai ko i association chungah Khrihfabu mam tu kan um na timi ecumenical movement timi ah khan hal kaan duhmi te a um. I chim bantuk khan cing CF cu HBC ah an i pehtlai. I Lautu, Mara, Senthang, ka chim si dih ko lai i Zokhua mi e ka kha an um. Ima kha kha association chung a ummi an si. Hakha chung ah a ummi an si. I Hakha in Hakha chung mi ah hin ṭhawn cu bukip fonh thlacam ṭinak a um. Ima kha hna vialte kha i hawikomhnak ah i kheu minakal timi khan association rianṭuantu hna nih zei bantuk dah ruahnak an ngei maw ṭuanvo ngei timi hna nih ruahnak ngei maw mi timi te kha hal kan duhmi hna si tampi ka lawm. Zunglei nih leh ding si ti. Kan i lawm biahaltu lehnak sim ah Parku nih leh piak seh law. Bia kan haltu kan pale nan cungah tampi kan i lawm. Ka hin ka pamawng nih a van kan halmi kha thonghra kan ngeih tikah thongkhat lawng kan thlak si kaw a thonghra ning bak in maw kan thlak lai ti kha na ka halmi a si. Pathian nih hin kan sining hi a rak hngalh tuk. An ngeihmi dihlak an pe kho lo ti zong khi a theih. Cucun Bawipa nih hin phaisa hi a rak kan hal hmasatmi si lo. Van le vawlei zeizong vialte hi amah nih a ngeih dih cangmi a si. Zeicahdah rak pe u a kan ti kan si a kan ti ahcun cheuhra cheukhat zong rak kan pe rak ka pe u a kan ti ahcun petu Bawipa a si kan hngalh khawh ṭhannak ding caah khin a si. I thonghra kan ngeihmi a dihlak thlak theng kha a herh lo. Lunglawm tein a pemi kha Pathian nih a dawt hna tiah kan rel i zei lungput tein dah kan pek ti tu kha a pakhatnak ah a biapi tuk. I cucun kan Bawipa Jesuh Khrih kha mifim hna nih an va kawl tikah khan Bethlehem cawrawl einak kuang i an va ton tikah khan an zal chung i sui le ngun zihmui kha an i chuah hmasat lo. An tuahmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hmai ah khan an khuk an i bil i an biak a ti. Khukbil i biak timi cu an kun i an bok takhup in an bok dih. An nunnak dihlak kha Bawipa kut ah an ap ta hmasat. Bawipa nih a rak kan halmi hi kan nunnak tu a si tiah ka chim i Bible cawnpiak ning kha a si i an nunnak tu kha Bawipa ke hram ah an phakpi dih ta. Cu hnuah an i kenmi sui le frankincense zihmui le mura zihmui kha an pek ti si. I zei lungput in dah kan pek ti kha a biapi i vei thawngṭha cauk zongah kan hmuh. Mirum nih cun an ngeih hlei kha tampi an pek. Nuhmeinu nih cun a ngeihmi dihlak te kha a pek. Cucu Bawipa mithmuh ah a tam bik. Bawipa nih a kan halmi hi kan chawva si lo dah kaw a pakhatnak ah si lo. Kan nunnak tu hi Bawipa nih a kan hal hmasat ti khi cuticun in let ning law a fiang kho hnga maw? Cun hika ṭhumi ka pa nih na van ka halmi biakinn ah kan i pum i hla kan sak i thawngṭha bia kan ngeih i thawhlawm kan pek i kan i pumhkhawmhmi khi Pathian biak a si lo maw tiah na ka hal. A si ko, Pathian biak a si. Asinatein biakinn i caan zeimawzat te kan hong tuahmi lawng khi Pathian biak a si lo. Nifatin te kan nunnak hi Pathian biak a si. Zarhpini caan te lawng i kan rak ratmi khi cu caan zeimawzat te Bawipa ca a hlei tein kan rak pek a si. Khi te lawng khi cu Pathian biak a si lo. Pathian biak cu a si ve ko. Asinatein Pathian biak kan timi cu kan nunnak dihlak hmasa le nazi pa 24 kan nun chung dihlak he ai tlaimi si ti tu khi ka chim duh deuhmi si rua tiah ka ruah tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. A dang. Eh, Kumawng halmi kha siapeng nih van leh ta lai pakhat. Halmi ka pahnih sinan pakhat in kan theih ko kha. Pathian kong cawnnak theology timi hi khatlei kam ah kan ruah awk simi cu Pathian a si lo. Hei ko lo mei? Theology hi Pathian a si lo. Pathian kong cawnnak timi hi Pathian a si lo. Pathian kong Baibal nih a langhtermi minung nih zumtu hna nih anmah le Khrih he an i tawnnak, hmuhtawnnak, an hmuh khawh tawk, an ṭial i an hmuhmi kan rel, kan hlathlai i kan cawnmi tu khi a si. Pakhatnak, hrilhfiah hau lo ti na hrilhfiah hau cu mi hi fawi fawi lo. I cucaah thumkom Pathian pakhat timi zong hi Pathian nih thumkom Pathian pakhat ka si tiah Baibal ah chim lo cu. Ko lo ma? A chim lo. Unitarian pawl nih Pathian cu Greek ruahnak bantukin person a si lo, thought a si tiah an zumhnak nih Khrihfabu kha cawnpiaknak hmaan lo chungah a rak cawlcangh ter hna i pupa hna nih hruaimi Khrihfabu ah a buai. Cu ruangah tatu lian nih Pathian cu thumkomh Pathian pakhat a si i Pa zong mipum, Fapa zong mipum, Thiang Thlarau zong mipum, a Pathian pakhat pi zong mipum si timi amah i a hmuh tawnnak Baibal muisam chung tu khin a lak i a chuahpimi thumkomh Pathian kong a si. I cucu cu vancung kong cawnpiaknak si lo. Piat in ka chim lai. Vawlei kan nun lio i zumtu hna nih cu ti i lungrual tein thumkawm Pathian pakhat ah an umnak unity lungrualnak tu kha economy of Trinity an ti. Thumkawm Pathian pakhat a si timi cawnnak nih Khrihfabu lungrualnak a chuahpimi kha a theipar si. Cu pakhat. Cucaah van ah pathum cun ma kan tawn te hna lai timi kha cu van kong si loin vawlei i Khrihfa kan lungput kan ziaza cawnpiaknak a si caah ka chim duh ko nain van ah cun Pathian kan tawn te lai. Van ah cun Jesuh Pathian a simi Jesuh Khrih kan tawn te lai. Cucu ka ruahchan bak mi pum in kan i tawng lai. I a dang vawlei i Pathian riantuan dan lungrualnak economy of Trinity nih a chuahpimi lungrualnak tu kha kan peng kan tlang kan mibu kan innpa hawi he pehtlaihnak ah hmang u si ti kha Pakhatnak, van ah Pathian kan tawn lai, Jesuh kan tawn lai. Cun thumkomh Pathian a zum lomi hna hi Khrihfa an si lo maw timi cu keimah nih a cauk zong atu inn ah kan ngei. Khalh religion timi cauk ka ngei. Cinkhua kan fale thong thong hlei ma thong hlei te hna pawl zong kha an rak ka hlan lengmang saktalam kan um lio ah assignment caah mu sawal liam nih tuahter hna i hi mah cauk nih a chimmi kha ka chimmi si keimah nih ka timi si lo nain ka ka lungthin cu cu cauk nih a chimmi lei ah positive a si. Positive timi cu Kawl holh cun a pioh tabaw sawng ve. A tho khan lei kap kha ka si. Cucu zei dah si ti ahcun Mormon zumhnak kharh ah an chiah mah cauk ah. Cun thumkawm Pathian a pawm ve lomi pahnih chim ko ahcun chan hlun deuh si mah ca kha Jehovah Witness khi an chiah ve. Atu kan pawngkam i kan innpa hawi a pawm lomi tu kha cu a hnu Pentecostal a hnu i chuakmi si i ma khan mu vei khi aa tel lo kho men. Sihmanhsehlaw an pawm lo ti cu kan theih kan theih cu mu. I maka tah Khrihfa an si lo maw timi cu cu cauk le America i cawlcanghnak mifim pawl nih a ṭial ning cun biaknak hmaan ahcun chia hna lo ti kha kei ka lungthin kal dan cu si ko. Nangmah na nawl si freedom of belief na ngei. Minute 5 caan kan ngei hal khawh rih si. Hika lei te khin Laklung kan pastor pa. Sayapa kha hal ka duhmi pathum a si i a tawinak rannak tein ka vun hal ko lai. Na kan cawnpiakmi chungin pakhatnak hal ka duhmi cu Stanley Stuber a bia te kha bu ṭhen le bu ṭhen chin hna hi Pathian pennak rang deuh in kauhnak caah a si timi kha nihin kannih Laimi khuatelei kan dirhmun in cun ka pom kho lo ma cucu ka palh ma palh lo timi te ruahnak van hal pakhatnak. Cun a pahnihnak Baptist cu Evangelical Ecumenical kan si tiah na kan cawnpiak i cu chung te ahcun ecumenical kan sinak ah hin biaknak dang other religions cung i kan lungput khi WCC nih a kalpimi lungput tiang khi HBA ram Khrihfabu rianṭuantu zong kan si ah member kan si zong ah cucu kan cohlang kho hnga maw? Kan cohlan awk a si ko lai maw ti kha nangmah na dirhmun in bialehnak hun ka tuah ti ka hun duh chih. Cun a pathumnak ah tipil Khrihfabu cu aa hrin ṭhanmi lawng tipil a pemi kan si, ngakchia tipil pek kan pom lo. Cu chungah cun ngakchia timi biathlehnak hi tipil a petu leikap ca zongin cawnpiaktu leikap ca zongin kan si ah zei khan khi dah kan lak lai. Tahchunhnak pakhat ka chim si ahcun nai an thahmi Charlie Kirk zong kha tang nga ka si in Pathian dawtnak ka hngal tiah a chim. Tang nga cu kum hra, kum 12 tang a si lai tiah ka zumh. Cu tang tang nga a si in Jesuh Khrih khamhtu i a cohlan khawh cangmi zumhnak a ngeih ko a si siah cun ngakchia tipil innak kan cohlang lo timi hi zei khan dirhmun ah khin dah kan pek hna awk a va si hnga na dirhmun te kha hun ka let law tiah zaangfah hal kan duhmi si ka lawm. Eh, ka lawm. Stanley I. Stuba nih Khrihfabu thlen kong a ṭial tikah amah hi zei Khrihfabu si cu ka thei lo. Zeicahtiah a kong a ṭial lo. Sinain vawleicung America contract i ummi paoh Khrihfabu paoh kha an tuanbia le an kong an ṭial dih. Tikah Baptist lawng si ti lo. Catholic, Anglican, Presbyterian, so and so forth a ṭial dih. I mah ah khan amah umnak Khrihfabu khi tipil Khrihfabu va si seh law tipil Khrihfabu lawng Khrihfa kan si vancung pennak caah tiah kalpi awk ahcun a ṭha hrim lo timi kha kan chim lengmangmi hrinthannak cu um rih seh zatlang nun psychology le sociology he khan aa tlai. Cu ruangah Bible sianginn ah khan mah ca kha kan cawnnak chih ka si cu mu. Cucu a sau ko nain ka ngaithiam ko. Cucaah cun Stanley I. Stubal nih Bu dang hi a si kon ah the creation of evil Satan nih a sermi bu an si hnga maw ti kha a ti tikah an Satan hmanh a ti lo no zong ti lo in a si lo a ti a si lo Pathian pennak rang tein a kalh khawh nakhnga ding caah a ummi an si ti i matete cu Kei cu a ṭha lei thil a kalpitu a si tiah ka ruah i ka pawm ve i ka langhternak si pakhatnak. I cu a si kun ah ecumenical cawlcanghnak ah ecumenical kan si ti cu Baptist Khrihfabu nih kan cohlanmi pi kha a si ko cang i cu kong ah zeitindah na ruah ti kha si kaw nangmah lawng si loin mi bupi zong kan theih chih awkah pahnih te chim ka duh mah zawn ah. Ecumenical movement a chuahka i a tinhmi cu Khrihfabu le Khrihfabu then chung vialte pumkhat sinak a hrampi si. A dang world religion a rak kai lo. Cucu a phi si ko lo mei pakhatnak ah mu. Cucu bak cu si cu. Makaka a hnu ah ka chim than rih si ahcun Roman Catholic nih lamkaltu chan Judah Khrihfa pawl nih kanmah Khrihfabu lengah khamnak um lo timi kha thongkhat zakua sawmruk le kum hnih tiang cu an kalpi cu ve ah Catholic zong nih Vatican thu timi Vatican meeting voi hnihnak meeting kum thum chung tuah cu ka duah le ruat hmanh u an tuah cu unau hna. Mah hnu ah a dang Khrihfabu then vialte zong Khrihfa an si ve ko, other Christian silole brothers unau an si ve ko tiah an kan cohlan cang e kan ti kha mu. Cucaah cun kha ah khan Roman Catholic kha ecumenic bak an si cang. Christian denomination chungah cun pakhatnak. Sihmanhsehlaw cu tukin Roman Catholic Khrihfa biakinn pi mu open an vun on tikah khan Catholic Khrihfabu lila chungin theologian hi Khrihfabu le Khrihfabu then chung lawng si loin biaknak dang zong vancung kainak a si ko tiah ca a ṭialmi hi Catholic theologian an si ve. A ti keimah ka hlathlai tawk mu ka palh lai lo. Cawn hik zong si ko. Mu. Cun Hindu in Khrihfa anu Hindu a pa pa Khrihfa ti bantuk pa te amin kun philh cu Raiman nu pa nih ka si ko lo mei kha zong kha cu ti cun a timi si i rungtang par kan kai ahcun bodah bata in kan kai zong ah kan phan cun Khrihfa in kan kai zong ah kan phan Hindu in kan kai zong ah kan phan i cucaah vawleicung biaknak dang zong hi van kainak biaknak an si ko ti i theology a tial deuhmi hi Catholic theologian a si i cu tuk tiang cun innka an on. Cucu a hmaan hmaan lo ka chim kho lo mu. Cawnnak lei tuanbia mit in ka chimter i ka langhter duhmi si i nangmah le pumpak cio nih na cawnnak lei mit le na pumpak zumnak nih kha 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 zeitindah na ruah? Sihmanhsehlaw maka plural religion timi biaknak paoh van kainak a si ko timi cauk le cawnnak cu Bible sianginn kip ah cawnnak sianginn a si bantukin kan cawn ve. Direct in kan cawn lo zongah cacawnmi he aa pehtlaih caan ah hiti hin hiti hin khua i hla i chim a si. Mah kan chim ruangah CCU kha liberal si lo. Cawnnak sianginn in a kal Mirang holh cun academic ka si. Academic cawnnak ka si. Kei zong ka thiam dih ka zah dih ko cu nain ka pawm lo. Na kha loklung pastor pa kha ma kha kha keimah dirhmun cun ka thiam dih ko ka zah dih ka hngalh dih ka lungfiang bak ka pawm lo. Pahnihnak ka pawm lo kei cu ma kha kha. Cun makhati khan cun ka cawlcang fawn lai lo Khrihfabu cawlcanghnak ah mu. Khrihfa mah belte mah hna caah khan kan nun in maw Pathian nih a hman si le evangelist sinak in maw Bawipa nih thlarau laksawng a ka pek ve ahcun kaa hmang lai. Thlarau laksawng hi pek mi si cu harmi si lo si mu. A ka pek lomi pi kha co phun in hansawng in um zong hau lo. Cucaah cun bu dang zong vancung khua kainak si ko timi cawnpiaknak Catholic theologian pawl nih an chuah i WCC in MC biaknak dang WCC in MCC in cawnnak ah cun CCU hmanh ah keimah zong cauk ka ngei. Many Cry in World Religion timi cauk ka ngei keimah zong. Khrihfabu ah vawlei biaknak dihlak chungah Jesuh Khrih tampi tiah an ṭial cu keimah zong ka ngei, ka rel ko. Hi ka pawm lo. Ma cucu a si timi kha pahnihnak si. Cun hrinthannak le tipil himnak kong ah khan Baibal ahcun ngakchia tipil innak cu um lo. Lamkaltu hna chan ah an tuah lo. Zeitik caan sitset in dah a chuah timi hi a fiang lo nain AD kum 100 hnu ah a si. Cutu cu fiang. Kum 100 hnu ah chuakmi si lamkaltu chan ah um lo. I cun ka philhmi te kha ka rak kir ṭhan te lai mu ka fa ka nau ka philhmi te um ko ka halmi. Ah Charlie Card nih kum nga ka si in Pathian ka thei cang a timi cu tang nga tang nga cu kum zei dah si lai? Ei khat 12 hrawng ti chiatha thleidannak lungthin a ngei dih ti cun kan ti kho hnga maw ri ah kanmah kan san in mu. I sihmanhsehlaw atu ah hin keimah ka fapa hi kum sarih a si i cha school kai i Pathian kong cu an chim ko i maka kha Pathian na thei maw tiah hal u selaw logical in kanmah kan thei phun cun thei lo lai nain Pathian kong an chimmi cu thei ko lai cu. Te bo ah mah hrawnghrang khi Charlie Card biachim mi sual hnga ma tim kha ruah hau. Mah kha hrawnghrang si ah khan cun bak khan mah hrawnghrang khan va theih piak ko u. Vai hero si ko nain mu. Mah kha zawn ah khan cun za cun mirang khi a tan lut in upat pek timi khi ka lungput si lo. Asian nautat timi zong khi ka lungput si lo. Mah thawngthang khan Charlie Card kha cu va ngaih piak ko tang nga hrawng i Pathian ka thei cang timi khi cu kan fale high school kan kai ter hna i Pathian kong an chim hna Noah kong an thei bantuk thawngthang khan va ruah piak ko law ti khi kei cu ka duh ning si si ko lo ma mah thawngthang khan ruah ding si ko cun i khiau medical kan si ti i Khrihfabu sung pumkhat sinak timi ah philh mu ta lai anmah lawng context cu kan khua i Baptist lawng kan si lio ah a dang bu an rak luh i an an i then i pumkhat kan si lai ti than i ti cu kanmah khua context cun ka pawm lo a ti i nanmah khua context in na pawm lo mi cu hmaan ko hen cu an ko kei zong ka pawm ve lo nain a cang a can tikah cun pumkhat sinak cawlcanghnak tu kha kan khua Khrihfabu ah kan hman i Christmas kum thar ti bantuk pawl bu kip fonh in kan tuah lengmang i bu kip pastor he thla kan cam macun thawngtha kan ngai ti. Cu leng cu vawlei ah cun a khuate caah cun um ti rua lo tiah ka ruah. Macu tu matu khan kan tuah lai tiah ti u law nan hna tang ma ta hnga lo dik nanmah nawl si. Lawmhnak tampi kan ngei. Kan caan a dih cang caah hal a duhmi cu pumpak tu in kan i pehtlai hna lai i bia kan halpiaktu kan pale nan cungah siseh a kan lehpiaktu kan sia siamah nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A dongh tiang te a kan ṭhutpiaktu caan a petu nu le pa nan dihlak upat hmaizahnak kan in pek hna. Zung lei nih thawngthanhnak an kan ngaih lai i thawngthanhnak a dih in kan dihlak hmunkhat te kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i HBA kan GS hlun simi Reverend Dennis Ngun Thawng Mang thluachuah peknak in kan caan kan rak donghter te hna lai. Kan i lawm. Thawngthanhnak si loin a voi 90nak HBA Bible Conference kan tuahmi Pathian bia cawnnak a donghnak lawmhnak biachimnak te kha kan rak dirpi duhmi a si. HBA voi 90nak Bible Conference tlamtling tein a dongh tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thang ko seh. A dongh tiang a ṭhumi nan dihlak cung Pathian thluachuahnak um ko seh. A caan belte tlawmpal te kan van lonh dawh sual ruangah le cun area le khua lei in a rami te kha a lang a rami um pah ca kan van zor pah i cheukhat cu a caan tling rih lo nain herh dangdang ruangah thlacamnak te zongah kan chuahtak men um nain tu hi kan cawn ning kan ṭhutdir ning kan zoh cun cheu nga cheukhat hrawng te kan tang a dongh tiang a ṭhumi hi thluachuah tam chin ko ti khan ruat ko hna usih ti kha chim kan duh. Atutan ah a voi 90nak HB Bible Conference a cawnpiaktu kan sawmmi hna kan ṭuan hawi kan pastor te kan saya te kan sayamah te an pahnih cung kan i lawm taktak an thiam taktak. Tlang kan tarpiakmi hna zong zung lei a ṭhumi pastor te nih kan saduhthahmi bak khi tleng lak in kan chim hna lo in kek lak in an kan chimpiak. Kek lak in si lo hmanh in khi vuai cekcek in a bungh bak in an kan bungh hnawh tiin ka ruat i kai lung si tuk, kan lung di riam tuk. Kan herh tukmi HBA Baptist Khrihfabu kan hruainak a herh tukmi, a biapi tukmi kha a kan theihter. Caan belte tawi deuh in kan timhlamhpiakmi hna cungah an diriam lo rua ti ka ruat i kan ngaithiam ko u ti kha kan caan sining ruangah kum dang tawn ah voi dang tawn ah nithum kan tuah tawnmi kha nihnih lawng kan tuah ruangah kan i tin zawh lo nak te si ti te kha van langhter ta ka rak duhmi si. Kan cawnpiaktu Reverend Tial Peng, Pastor Thachim Par nan cung kan i lawm. Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Sia Peng hi CCU Bible sianginn kai thong khat zakua 94 bak in ca kan chim tu si. Atu hi pastor sinak kum 31 service si cang. Kum 31 vialte hi nihin in kan chimmi hi a cawnmi si cu. A nunnak chung a khummi si. Hong Kong a va kal a cawn chap rih. A khat tuk cang i ti chiahnak a thei ti lo an kan bungh hnawh dihmi si. Kan van ṭha tuk ti kha van chim ka duhmi si. Kha bantuk cawnnak kha kan ngei tuk lo, kan herh tukmi si caah hi kai rak kaimi vialte nih tipil Khrihfabu kan si, kan hruainak a tampi ṭhathnemnak um lai. Siama Parku kan chimmi zong hi ka HBA conference ah hin hi bantuk te biaknak hmaanmi biaknak taktak ti bantuk hi kan kalpi tuk lem lo. Tutan hi kan herh ko tiin request kan tuah i ṭha tein kan timhlamh piak. HBA ram chung nu pastor tlawmte mi chungin Reverend zong si rih lo, service tawite si nain ṭha tein timhlamhnak kan ngeih piak. Felfai tein caan tawite chungah kan cawnpiak. Kan i lawm taktak. Pathian nih hmang chin ko seh ti kha chim kan duh. Emmanuel nih ordination hal piak ve i hmaikum BM ahcun Reverend zong kan pek ve ding si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Kan fanu a hlasatu hi nan theih dihmi si, Nu Biak Ṭha Sui si, Bethel Tipil Khrihfabu a si. Chuahkehnak kha cu kan caantlaitu nih a chim cang bantukin atu ah khan Pu Mawng nih chim lo um kho lo, ka chim piak te lai ka ti nain a pa hi Hriphi a si i a pa i a nu cu Hniarlawn si. Hniarlawn hrihhruai si ve ruangah aw ṭha ve ti kha mah te le kha van chim piak duhmi si. Kan i lawm, Bawipa nih hmang chin seh. HBA program ah hin kan sin te tel seh ti kan duh. Kanmah HBA Khrihfabu chungin hlasa an um pah len i thawngṭha chungin amah hi tulio Pathian nih hmanmi si tikah kan herh ngaingai natein program dangdang um ruangah atu te hi kan i ton khawhmi si kan van ṭha cung kan lawm ti kha hika te langhter ṭhan kan rak duhmi si. Cu tutan kan conference hi avoi 90nak hi area le local cha zong tampi an ra kho. Atu cu an kir cang. An cung kan i lawm tuk. A tangmi pakhat nih um lai. Caan kan i thiah min ha zong nan um rih. Caan kan hmang ṭi rih hna lai ti kha chim kan duh. Kan i thawkka zong an chim cang i tukum Bible conference kan tuahmi hi HBA a voi khatnak kan practice mi si. Voidang cun Khrihfabu ngan deuh deuh ah khan kan kal tawn i anmah nih ṭuanvo lak dih si i tukum cu si ti loin thawngṭha chung ummi Khrihfabu palei nga chungah okay, palei khat chung palei nga chungah pali hi a tuah kho ding ah kan chia i 11 hi mah tein a tuah kho lo ding bantukin inntek dirhmun ṭuanvo la kho lo ding bantukin kan thazaang der deuh caah a tangmi vial hi kan funtom lai i HB Bible Conference te hi chuncaw kan ve ko lai tiah anmah lei hmurka tein biakhiahnak ngeih si i Khrihfabu pahra nih kan timhtuah piak. Khrihfabu min cu an chim cang, nan theih dih. Cu nih cun a tangka fang in 160,000 an thawh. Cu pin a zawh lomi paoh cu HBC nih a kan tawlrel piak. Nihin ni khua ṭha minung kan tam deuh an thinphang i tuzing kha vok an tlaih chom, vok hna an kan thah piak chap rih i an cungah tampi kan i lawm. Khrihfabu an um tuk lo caah thaizing pumhnak tu ah tam deuh in kan GS nih lawmhnak bia chim te lai. Re a theimi, thavami, ringawn lei in kan fale hla sami, a cawngmi nan dihlak cung kan i lawm. Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha van chim ka duh i cawnnak program kan dih. Cawnnak program kan dih i a tang rihmi cu Bible Conference pumhnak program voi hnih kan ngei rih. Cute cu kan i sawm ṭhan hna. Kan program a dih rih lo. A caan ṭha sile tuzaan bantuk hna kan i pum hna hnga. Kha bantuk kha si khawh lo caah thaizing voi hnih te kan i pum lai i zinglei 10 in pumh salai zingka kan cawnpiaktu Reverend Tial Peng thawngṭha in kan chim lai. Zanlei 1:30 kan thawk ṭhan lai. A kan cawnpiaktu Pastor Tichin Par nih thawngṭha a kan chimh lai. Caan hmangtu caan ngeitu tlamtling tein caan tlolh lo tein nan rak chuah khawh ṭhan nakhnga ding ca zongah hika tein thawng kan i thanh ṭhan hna. Thaizing lei ah a herhmi dangdang cu kan chim ṭhan te lai caan a tlai cang caah mah vial cun thawng kan thanh duhmi le lawmhnak bia kan chim duhmi siselaw hmaikum Pathian nih caan ṭha kan pe seh. A voi sawmkuanak kan tuah khawh cang i a voi 90 le voi khatnak zong hi tuah ding in timhlamnak kan ngei i a voi 90 le voi khatnak HB Bible Conference hi inntek ṭuanvo lak ding in Zion Tipil Khrihfabu khinh an si cang. Thla cam rih hna usih. Khika hmun ah khin kan i ton ṭhan nakhnga a caan zong Pathian nih caan ṭha kan pek i ni hnih lawng si ti loin ni thum tiang zong kan tuah khawh nakhnga ding caah thla cam rih ko hna usih. Conference a kaimi nan dihlak cung Pathian thluachuahnak um ko seh. Avai sawmkuanak HBA Bible Conference tlamtling te i tuah khawhnak sungah lam kan hruaitu kan Pa Pathian dawtnak le Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak fimchimnak thluachuah vialte cu hi conference ah telmi fanu fapa pumpak cio cungah siseh, cawnpiaktu le thangṭhatnak hla saknak in thazaang a chuahtu cungah le tawlreltu zunglei i ṭuanvo ngeitu dihlak le inntek ṭuanvo a latu Khrihfabu innchungkhar pumpak cio cungah atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen.